Man, let me go back home. Now, this man was interested in rock, in drugs, in sex, in drinks, and everything, all other things, but nothing to do with God. But he got married in the church. Possible? If you have not seen anybody, then I'm standing here. I also had nothing to do with God, and I got married in the church. Are you listening? Just because you got married in the church, does it mean that you love God? Or you love to get married because without that I can't get the certificate? Come on, possible? Yes. I know nobody's like me, or you are all on the other side. I'm a nut on this side. Praise God. तर ह्या भुरग्या तो तो वाडलो, तरणाटो आसलो, तो वाडलो आनी तो लग्न जाता ते आमी पळयता आतां. आनी तो काथोलीक इगोजेनूच तो लग्न जाता, पूण आतां ताका लग्नाचें आनी देवाच्या उतराचें आनी जे तांणी भासावणी घेता तातूंत ताका कांयच पडलेलें नासलें. ताका फक्त रॉक स्टार आसलो, तो व्हडलो नाचतात तसो. मागीर ताका सोरो, सगळे विखाळी वखदां, कुडीचो भोग, हे सगळ्याचेर ताचें मन आसलें, फक्त देवाचें सोडून. सगळीं स्वता संवसारांतलें कितें आसा तितलें ताका जाय आसलें, देव देवाक आनी ताका कांयच पडलेलें नासलें. Okay. Then he was not a family man. फामिलीचो मनीस ओ घराब्यान He असो was a रावपी मनीस. Worldly man. संवसारी असो मनीस आसलो तो. And thank God in Goa are all family people. Praise God. आमी गोंयचो लोक सारके घराब्याक सारके आमचें जिवीत आमी भेटयता पळय, तसलो लोक म्हणटा आमी गोंयकार सगळे. Okay. I used to run Latin shows and Latin cruises. I had four cars. I had 100 suits. I was a great dancer. I even had hair at that time. So I wanted them all. I wanted the sex, I wanted the power, and I wanted the money. You Hey, know? pause, pause, pause. So somebody came. Pause, pause, pause. So he was fascinated with cars, with suits, with good dance, and all that he wanted was power and money. तर ताचें जिवीत अशें आसलें आनी दाखयल्यान जायतीं सुटां ताचे लागीं आसलीं, चार गाडयो आसल्यो. तो म्हणटा आपलो आतां खड्डो जाल्लो आसा, पूण बरे केंसूय आसले आपणाक, आपूण सारको रॉक स्टार नाच आपणाक जाय आसलो आनी फक्त म्हाका जाय आसली तो पदवी, मान आनी पयशे, हाचेरूच म्हजें मन थारायल्लें आसलें. Now, was the mama praying all this time? Hey, listen, was the mama praying all this time? Mama was praying when he was a youth. ताची आवय घडेक हें सगलें ताचें जिवीत चलतालें तेन्ना ताची आवय मागताली काय ताचे पासत? तो तरणाटो आसलो पळय तेन्नाच्यान ती मागताली. तो But आतां even though she was praying, was the son changed? पूण इतले मागणे करता आसतना तिचो पूत बदलतालो? What do you think the devil must be talking to the mama? Where's your God, man? ती मागणे करीत आसली, पूण I'm तिचे so sure my mama must have got a lot of messages from the devil. You are praying every day, going every Wednesday to Mahim for the novena, rain, sunshine, storm, flood. You are still reaching there for so many years. And look at the nut that you brought into this world. He belongs to me, and nothing will stop him. तर ताची आवय ताचे पासत खूब मागताली आनी मागणे करीत आसली, थांबनासतना करताली, पूण कितें काय ताचो परिणाम कितें जातालो काय? तिका देंवचार त्या वेळार कितें सांगतालो? खूब ताका तिका मॅसेजी दितालो आसतलो देंवचार, तुज्या मागण्यांक कांयच बळ ना, कितेंच फोळ ना, पळय तुजो पूत ह्या दशेर त्या दशेर पावलो. भाव आपलें उदाहरण दिता, तो म्हणटा आपली आवय माहीम वेताली दर बुधवारा सायबिणीचें नवेन करूंक आनी मागण्यान आपलो वेळ सारताली, आपल्या पुता खातीर मागताली. पूण तिका देंवचारान कितल्यो मेसेज दिल्या आसतल्यो, कित्याक वेताय तूं, वत आसूं पावस आसूं कितेंय आसूं तूं कशी पूण वेताय, पूण कितें फळ पळयताय तूं? कांयच ना. तुजो पूत आनीक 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 पायश जायत वेता आनी तो म्हज्या ताब्यांत आसा, तुजें मागणें कित्याकूच उपकारना. असले घडयेक देंवचार आमकां Your सांगता आनी prayers उलयता. Looks to be wasted. तुजी मागण्यांचो फक्त इबाड जाता, बेश्टो मागण्यान तुजो वेळ And इबाड I'm here to करिनाका. Tell you, mamas and papas, your prayers never go wasted in the kingdom of God. Hallelujah. Hallelujah. If it's taking time, remember. If it's taking time, remember. The foundation is going deeper and deeper and deeper. Now, when you go to Panjim, They are building those pillars over there. Have you seen that bridge? To build those pillars, they dug inside deep and deep and deep. And your prayers that you're praying for your loved ones are going deep and deep and deep. You know why they're going deep? Because the base of the foundation is the base of the level that God is going to exalt your loved ones. Hallelujah. Don't you quit. I'm telling you, don't you quit. Hallelujah. But the devil wants to show you none of your prayers are working. None of your prayers are working. It's a lie. It's a lie. And I don't know why, when I began to walk down and I called Nathan and I said, "Nathan, God is telling me to put a video. Will you just download this video and put it there?" I know tonight, this day, God is encouraging all the mamas to go wild in their prayers and get their loved ones from the jaws of Satan and see their loved ones mighty men and women of God. Hallelujah! And this is possible by the grace of God. Can we give the Lord a big hand? That's why when I see somebody, a total gone case, I compare with that person who is with the mother, says he's totally gone case. And I say, "Mama, he's not that gone case like me. And if God can change a gone case like me and now make all case come to him, praise God, change all the case of devil and put light in that place, praise God. That same God who did it for me, that same God is doing it for your loved one." Because in God's kingdom, there is no partiality, man. There's no partiality. It's time to celebrate. तर जितली आवय आपल्या पुता खातीर मागताली तितलो घडयेक देंवचार तिका सांगता, कित्याक तुजो वेळ इबाड करताय? बेश्ट तूं सगलो मागणें करता, तुज्या मागण्यांक कांयच बळ ना आनी कांयच फोड ना. पूण भाव म्हणटा, हे एक फोट जावन आसा देंवचाराची, व्हडांतली व्हड फोट. आमच्या मागण्यांक इतलें बळ आसा की ते कोणाच्यान वचून देंवचाराच्यान कशेंच काडूंक जायना. केन्नाच आमचे मागणे अशेंच गेले म्हणून आमच्यान म्हणूंक जायना. आनी सगल्या आवयांक बापायंक सांगता आनी सगल्या भयणांक, बायलांक, घोवांक, सगल्यांक ही आमी मॅसेज घेवया की आमचे मागणे जे आमी करता आमच्या मोगाच्या खातीर ते केन्नाच इबाड जावचे ना. घडयेक मागणे करता आसतना आमकां अशें दिसत की आमच्या मागण्यांक कसलोच फळ ना म्हणून, पूण जेन्ना आमचे मागणे म्हणीत आसता तेन्ना ते खोल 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 वेता. जी ते देंवचारान एक इमारत कशी बांदून दवरल्या, त्या इमारतीच्या मुळांतसून तो काबार करूंक सोदता म्हणून ते मागणे आमचे कडेन आतां दिसना, पूण ते चलता चलता आनी एक दीस ती आख्खी इमारत आड पडटली. I don't know what you think. I don't know what you think, but Jesus tells me that every time the devil opens his mouth, he only tells lies. जितले फावटी देंवचार आपले तोंड उखडून सांगता कितें आमकां, ती जावन आसा एक व्हडांतली व्हड फोट. देंवचाराचें उतर कशेंच आयकूंक फावना, कित्याक तो जावन आसा फोटींचो बापूय आनी तो दर एक फावट फोटींचो बापूय आनी दर एक फावट तो एक नवी फोट तयार करता, आमच्या मुखार ती फोट घालता आनी आमचे स्वत आसा I ते don't need to preach. She preached it all. Praise God. Hallelujah. Listen. God calls Satan father of lies. Why is he calling father of lies? Because every day he is inventing new lies. देव सैतानाक फोटीचो बापूय म्हणटा अशें कित्याक म्हणटा की दर एक दिसा तो एक नवी नवी फोट तयार करता आनी आमच्या मुखार हाडटा आनी आमचे सोत जे आसा ते चोरून व्हरूंक सोदता. तो Many तिनूच a वस्तू times खातीर people येता. Ask me, "Did you get any message from God?" जायते फावटी लोक येवन विचारता, देवाची तुका कितें मेसेज आयल्या आमच्या I जिविता say, खातीर? "No, I just got a message from the devil." तर भाव Because to म्हणटा, get the message from God, you have to be tuned to God and then you will get the message. For the devil, you don't have to be tuned. He just comes and keeps barking. Come on, come on. How many of you get messages from the devil? Nobody. Every time you are getting tempted, every time you are getting worried, every time you are full of doubt and fear, where did you get that message from? The devil. The devil. And you don't even have to tell devil, "Can you tell me to something?" He's a shameless fellow, all the time giving you the message. But I've got to share a good secret with you. Every time you hear a lie, when you take the opposite of it, what it happens? Truth. It becomes the truth. So the next time the devil is going to say, in this sickness you're going to die, tell the devil, thank you for telling me the lie. Now I know the truth. I'm going to live long. Wow! So the next time the devil comes and says, your child is going on a long line, what will you turn and say? My child is going for a training because when he comes from there, he's well trained. Now he's going to get all those people in that, so he's well trained and teach them how to come out. So he's just going on a training college. My Holy Spirit has taken him on a training school. तर देंवचार दर एक दिसा नव्यो नव्यो फटी सांगता आमकां आनी देवाची पळय आमी म्हणटा ब्रादर सांगतालो आमकां मेसेज आयल्या, मेसेज आयल्या. देवाची तर आमकां मेसेज जाय जाल्यार आमी सारकी देवाक सारकी रिगून रावपाची गरज आसा. पूण देंवचाराच्यो मेसेजी सगल्यो वेळूच आसतात. जे भाशेन सुणें घोंगता आनी आवाज बॅक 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 करता, तशें देंवचाराच्यो मेसेजी सगल्यो वगत आमच्या कानार पडटा. जेन्ना आमच्या भितर भिरांत येता वा आमकां कितें तरी म्हणटा, आतां दिसो कितें जालें, ही आसा देंवचाराची फोट. सो तुवें ती फोट बदलूंक जाय. जेन्ना तूं फोट No, you बदलतलो have to take the opposite of it. सारकें. आतां सपोज तो म्हणटा, See, she looks like an African black lady. I just told. I told a lie. What's the truth? Praise God. तर Praise God. Praise God. Look at her. She looks like a tuntun. Now, what's the opposite of it? तर Look at her. तर भाव आमकां उदाहरण Look at दिता. her. Taklu. Okay, आतां Hey, opposite. Sorry, Frank. But Frank, you are growing at least here, no? Praise God. तर देंवचार पळय कितें आमकां सांगता आनी ताचे सारकें ऑपोजीट, ताचे परतेच आमी स्वता. तर तो तुका सांगता ह्या दुयेंसान तूं आतां मरतलोय, तुवें ताका सांगूंक जाय, thank you तुवें सांगलें म्हणून, हांव आतां जाणो हें दुयेंस कशेंच म्हाका मारचें ना. देवाच्या बळान, देवाच्या कृपेन हांव सदांच लांब आवक म्हाका आसा. परतेच करूंक जाय आनी तशेंच ते भाशेन आमी देंवचाराक देंवचारा लागीं उलोवंक जाय. कालूच हांव सांगताली, हांव आतां वाटेर येता आसतना, मोटरसायकलीर येता आसतना कोणे तरी म्हाका सांगलें, वाटेक खंयचो तरी बांबोलीक एक्सिडंट जाला. आनी मोदें थंयसर पावली, खूब गाडयो आसल्यो आनी म्हज्या मनान हें आयलें की ती एक्सिडंटाची खबर. हांव हेणें म्हजे in tongues, I was praying in tongues. हांवें मोदेंच म्हणलें, शटअप म्हणलें. शटअप कोणाक म्हणलें? देंवचाराक. तूं आनी चिंतना मोदें घालिनाका म्हणून. आतां ती एक फोट येताली, हांवें म्हज्या उतरान ती फोट थिच्या थंयच काबार केली आनी जें कितें हांव देवाची तुस्त करतालें तें तुस्त करीत रावली. अशी ल्हान ल्हान उदाहरणां आमच्या जिवितांत दीसपट्टी आमी करूंक जाय. देंवचार घालीत रावतलो चिंतना, नाका जाल्ली चिंतना, अशें जातलें तशें जातलें, ही भिरांत घालतलो. पूण ते भिरांतीर आमी फासोन पडचें न्हय, पूण ताचेर जैत व्हरत रावया आनी ह्यो ताळ्यो आनी हे देंवचाराचे सगळे मेसेजी आहा ते एके फावटीन काबार करुया. Praise God, praise God, hallelujah. So she saw somebody said there is an accident in front, and she was going on two wheeler, praise God. And she's not a fast driver, praise God. Sometimes she goes on one wheel, sometimes. Praise God. Sometimes, not always, but praise God. Now, what was that? Okay. So when she heard about the accident, what came to her mind? You are also going to meet with an accident. Now, if she accepts that lie, the Bible says, as a person thinks in his heart, so it is. So, what has she done? The devil has given her a thought. She has accepted. She is thinking on it. She will experience it. But the moment she says, "Shut up, you devil," when she said, "Shut up," I was looking at whom is she saying. Then I understood the interpretation that she was telling the devil, praise God. "Shut up, devil." And she kept on praying in tongues and said, "Lord, you have put your angels charge over me and they keep me in all their ways." Praise God. Praise God. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. So, shall we go further? To Okay, me here with we- this scheme, with this deal, and it looked easy for me. And my only job was to find a banker that will allow me to have a checking account and to deposit the money there. And I thought I had committed the perfect crime. Manny's perfect crime turned out not to be so perfect. The FBI went to the bank to investigate, and the person that was not supposed to talk, talked. So they began to look for me. and I didn't want to meet with them, so I began to run. Manny packed up his son and pregnant Stop, stop, stop. Now, how many have a desire to get good money? No? Hello, don't we have a desire to get good money? Okay. Now, if you go and, okay, how many jobs have you changed? For how many years you are working? 31. How many jobs did you change? क्या टोपी है रे? In the same job for 31 years. You ask the elderly people, how many jobs have you changed? They went at 16 or 17 or 18 and they got retired in the same job. Huh? Hello? And look at us, man. Today I got into the interview. One friend says, scale is more, man. Resign, then go to the next one. Then resign, then go to the next one. Is it there? Come on. If I get some more money, I go there. If I get more comfort, I go there. Right? Now, because it has become a habit in the job, it also becomes habit in the family. If I don't like you, I leave you there. Are you following? So this man wanted money, and to get that money fast. How is it possible? This way or the other way? Hello? So he caught hold of a banker, got a perfect crime done, and he became rich overnight. Praise God. The devil gives you what you desire. And then when he gives you what you desire, the breeze at that time is so filled with fragrance and so pleasant. But once that breeze is over, then comes the storm. And when the storm comes, that storm is going to torture and torture and torture and give you slow but painful suffering death. Is it true? Come on. This man fell for the trap. Now, when he came to know that the crime was exposed, can you see him with the suitcases? That very night, he, his wife, and children are out of the country, going to a place unknown. Money is in plenty. If I leave the country, where will they trace me? Good thinking. Hello? And that's what he did. तर ह्या व्हिडिओन आमी पळयता, तो ताच्या पयशांचे कितें तरी आमकां गमता. थंयसर कोण तरी ताका दिता पयशे. आतां ह्या मनशाक गिरेस्त जावपाची एकदम आवड आसली. आमकांय जायते लोकांक अशें दिसता की आपल्या लागीं खूब पयशे आसचे म्हणून. आनी भावान पयलोच आमकां एक प्रश्न घाला. ताणें भयणीक विचारलें, तूं तुजी जी सिर्वीस आसा ते सिर्विसेर तूं कितले वर्सां तूं काम करताय? आनी ती म्हणटा, 31 वर्सां जालीं ना, पूण थंयसरूच ते कामाचेर आसा. जायते जाणटे आमी लोक आसा, तांकां विचारीत जाल्यार तुवें घडयेक 16 17 18 वर्सांचेर ते भितर सरले, एक सर्वीस घेतली आनी रिटायर जायसर 58 60 वर्सां पासून तेच कंपनीन तांणी काम केलें. पूण आतांचे आमी भुरग्यांक, तरणाट्यांक पळयता, तांकां अशें दिसता की आपण काम घेतलें आतां आनी इंटरव्यू जालो आनी भितर सरले. Because nowadays it's not the work, it's about money. How much money you're giving, not what gives me satisfaction. It's all about how much money can I get. तर कामाक ते अशें वेतात हें मन घेवन, हांव बरो वावर करतलो आनी म्हजें वावर म्हाका आवडटलो, तो म्हजो वावर करपाक, अशें म्हणून न्ही. तांकां फक्त जाय पयशे. ह्या कामार म्हाका कितले पयशे मेळटले? तिचोर तर आनीक कोण म्हाका इल्लो सुबेज दिता, आनीक 5,000 10,000, हांव हें सोडटा, थंय वता, थिचरलो परत येता, आनीक खंय वता. अशी ताची जिविताची चाल जाता आनी वागणूक जाता. आतां फक्त कामाच्या जाग्यार न्हय, तांच्या घराब्यांतूय, तांच्या फामिलींतूय, तांच्या लग्नीक जिवीत तशेंच जाता. ही बायल म्हाका आवडना, सोडली, आनीक बायल केली. ती आवडना, घडयेक आनीक फुडें गेलो. अशेंच कित्याक तांकां ती संवय आसता हांगा थंय वचपाक. ते बरे भाशेन करपाक अशें तांचें मन नासता. तर ह्याय मनशाचें तशेंच जालें. ताका जाय पयशे बेगीन जाल्ले म्हणून तो एका एक बँकर आसता पळय, बँकर मनीस आसलो पळय, ताचे आमिजाद करता आनी ताचे वरवीं तो बँक लुट्टा आनी आतां खूब पयशे ताच्या लागीं येतात. आनी ज्या दिसा, जे दिसा ताचे खूब पयशे येतात, तो आतां निर्णय करता, पयशे तर भरपूर आसा, तो ताची बायल आनी No, ताचो no, no, the FBI have come in search of him. आतां आतां ते ताका सोदूंक येतात, सांपडटात, गमतात आनी चोरी केल्या म्हणून ते सोदूंक पळय येतात ताका आतां पुलीस. तेन्ना तो कितें करता? पळोवन दुसऱ्या गांवांक वचोंक सोदता म्हणटच तो He leaves दाखयता the country. सुटकेसीन जे आमी दिसता तेचो तो आतां गांव सोडून दुसऱ्या गांवांक वेता. Praise God. Okay, Nathan. And wife and told them they were going on a vacation. And I began to go from country to country. And finally, I went to Venezuela. Manny opened a Cuban restaurant. Nearly 2 years later, he got a phone call from his father. So, Manolito, the FBI came to see me. And I know why you are there. You are there because you stole money. And he said, "Let me ask you a question. If I die tonight, could you come to my wake? Could you come to my funeral?" When I began to just picture the fact that I could see my father on a casket, I began to weep. Well, my mother was on the other phone and she began to give me the gospel. "Manolito, you have sinned against a holy God. He loves you. He wants to forgive you, but you need to repent from your sins." And she gave me the whole package of the gospel. And when she did that, is that the Holy Spirit used those words from God's word and awakened me. Now I was able to see my sin. I was able to see this holy God. Praise the Lord. He went to a place called Venezuela. He bought a big hotel there with the money. He is living a good life. 2 years have gone, and the FBI were able to trace him and come to his house and spoke to his father, "Where's your son?" And the father came to know that my son has gone from this country because the FBI are searching for him. And that night, the father called up his son and said, "I want to ask you, son, if I die tonight, will you be there for my funeral?" The son began to imagine his father already dead, and he broke down. And the mother, who was listening on the other side, she opened her mouth and began to speak to her son and said, "Son, you have sinned against a holy God. He loves you, He cares for you, and He is willing to forgive you. He is never going to forsake you. He is always with you. Even when you are doing that crime, He is with you. And even now as you are listening, He is with you. And even now when you make a decision, He is with you. Please submit to Him. Please listen to Him. He still has plans for you." Wow. What a wonderful mom. Giving the gospel when the son has made a blunder. Not making the son, not saying to the son, "Son, I understand you have made the blunder. Don't come to this country. We will come there." The mama says, "Son, you have made a blunder. You can escape from the FBI, but you can never escape from God. Yes, all your life you can live on this earth and not pay for your crime. But if you are not forgiven, son, on earth you will get imprisonment for some period of time. But if you are not forgiven, you are imprisoned for all eternity in hell. Think about it, son. He loves you. He cares for you. And He wants to change your life. And the best part, He wants to change your future. He loves you and He wants you to spend your whole life, your whole eternity with Jesus in heaven." Praise the Lord. Praise the Lord. तर तो एक गांव सोडून वेता आनी व्हेनेझुएलाच्या गांवांक पावता. थंयसर एक व्हडलें हॉटेल घेता आनी तें हॉटेल आतां बरें चलता. ताचें सगळें जिवीत एकदम बरें आसा. 2 वर्सां थंयसर तो जियेता आनी इतल्यान ते पुलीस पळय आसले, ते पुलीस खबर काडीत आसले आनी शेकी ते तांच्या घरा पावले. हांगासर ताचो बापूय आनी आवय आसले पळय, थंयसर पावतात आनी बापायक सांगतात, पळय तुज्या पुताचेर अशें अशें कंप्लेन आसा, ताणें हें केलां, तें केलां, सगळें सांगलें. आतां बापायक गमता की हो पूत आपलो गांव सोडून गेला कित्याक ताणें अशें केलां आनी पुलीस ताच्या फाटल्यान आसले म्हणून तो पळोवन गेला म्हणून. तेच रातीक बापूय ते पुताक फोन करता आनी सांगता, आपूण जाणो तुका आतां कित्याक कसो पळोवन गेल्लोय म्हणून, पुलीस तुज्या फाटल्यान आसात म्हणून, आनी आपूण तुका एक विचार करता, आयज रातीक तर हांव मरत, तूं म्हज्या इंतेराक थंयसर आसतलोय? इतलेंच विचारता ताका. म्हणटच पूत आतां चिंतूंक लागता, खरेंच ताचें चित्र कशें येता, म्हजो बापूय मरता आनी हांव थंय आसतलो काय ना. हातून तो आतां रडोंक लागता सारको. दुसरे वाटेन ताची आवय आयकता बापूय ताचे उलयता पळय ती, आनी ती फोनार ताचे उलयता आनी ताका सांगता, पळय तुवें घोडेक चूक केलाय, व्हडली चूक केलाय आनी पवित्र देवाचेर तूं आड गेलाय, पूण हो पवित्र देव तुजो खूब मोग करता आनी तो तुज्या बरोबर आसा. आतां पासून तुजो फोन, तूं म्हजें उतरां आयकताय ह्या वेळार तुज्या बरोबर आसा. जेन्ना तुवें ते चूक केली, तुवें तो चोरी केली तेन्नाय तो आसलो आनी तुज्या बरोबर सदांच तो आसतलो, तो तुका केन्नाच सोडचो ना. आनी तुवें जें केलाय माफी माग, चूक माग आनी परत तूं ह्या गांवांत ये. ती सांगिना पुलीस तुका दोत्तले रे बाबा, तूं गांव सोडून वच, आनीक फुडें वच, आमी थंय येता, अशें ताका वायट बुद्द दिना, पूण बरी बुद्द दिता, पवित्र पुस्तकांतली बुद्द दिता आनी ताका सांगता तूं परत गांव घरा ये म्हणून. कित्याक घडयेक तुका आतां संवसार जिवीत भर तूं ह्या संवसारान हांगा थंय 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 संवसाराक आनी मनशांक फटोवंक शकशी, पूण देवाक तूं फटोवंक जावचें ना तुजे लागीं. आनी हांगासर तूं आयलो जाल्यार बणखणीन घडयेक उरतलोय, पूण तूं तर बोगसणें मागिनाय जाल्यार तूं सासणाचे बणखणीन इफेर्नान लासतलोय म्हणटा. तर तूं ह्या देवाची तूं सोयरीगत रोज परतो ये आनी तुजे चूक केल्या पळय ती तूं सांग, आनी देव तुका एक बरो फुडार ताणें तयार केल्लो आसा, ताका बऱ्यो येवजण्यो तुजे खातीर आसा, बरें जिवीत आनी बरो फुडार दिवंक तो रावता. तो असलो बरवासो देवा बद्दल त्या पुताच्या जिवितान आनी काळजान ती घालता. Next. I realized that I was a sinner, and apart from Jesus, I cannot make it. I repented, and my father and I became Christians at the same time. Hey, 1 minute. The father of this boy was not a Christian. ह्या He was never agreeing to his wife. हो भुरग्याचे बापूय जो आसा तो क्रिस्तांव न्हय आसलो आनी ताची बायल आनी कितें सांगता पळय तो केन्नाच तांचें बरेपण अशें No, चलनासलें, no, I'm not saying आयकनासलो. Christian by birth, I'm saying Christian by choice. ताका घडयेक तो क्रिस्तांव घरा वेळान जल्मल्लो आसतलो, पूण ताणें क्रिस्तांव जिवीत आपलें केन्नाच I was a जियोंक ना. Christian by birth for 33 years, but never a Christian. I really became a Christian by choice the day I made Jesus the Lord of my life. तर ब्रदर म्हणटा आपणाकूय ल्हान आसतना बावतीस दिल्लो आनी क्रिस्तांव केल्लो, पूण 30 आनी 3 वर्सां आपल्या जिविताची हांव क्रिस्तांव कसो केन्नाच जियोंक ना. पूण जेन्ना 30 आनी 30 वर्सां जालीं ना आनी हांवें जेजूक म्हजो सोमी दोनी आनी सोडवणदार म्हूण मानून घेतलो, त्या दिसा थावन हांव खरो क्रिस्तांव जालो आनी क्रिस्तांवपण जियोंक लागलो. So as the mother was speaking to the son, the father was listening to the phone, and both of them made Jesus their personal savior by choice and not by birth. आतां जेन्ना ती आवय फोनाचेर त्या पुता लागीं उलयताली आनी ताका देवा जेजूची खबर सांगता, जेजूच्या मोगा बद्दल ताका शिकयताली, तेन्ना बापूय आयकतालो आनी दोगांयनी बापायन आनी पुतान त्याच वेळार आतां खरेंच जेजूचेर सोत मानून ताका आपल्या जिविताचो दोनी सोडवणदार म्हूण आपणायलो. त्या दिसा थावन तांणी जेजू आपलो जिविताचो सोडवणदार म्हूण मानलो. घडयेक क्रिस्तांव घराब्यान ते आसले, हो क्रिस्तांव आसले, पूण तसलें जिवीत न्ही, खरें क्रिस्तांवपण त्या दिसा थावन तांणी आपणायलें. Okay. Manny's mother had one more question. My mother asked me, Manolito, when are you going to come back? I was so naive and I was so new. I said, believe it. I said, oh, that was not part of the deal, you know? So she gave me my first biblical verse, Hebrew 13:5. She said, Manolito, God's word says that he will be with you. He will never leave you nor forsake you. Now. After accepting Christ, the mother asked the son, I want to ask you one question. Are you going to come back to the country and surrender yourself to the authorities? He said, hey, listen, mama. Hey, listen, mama. The deal was not to come back. The deal was to accept Christ. I've already accepted Christ. And he was not ready to come. And the mama said, listen, I want to give you a promise from God. Hebrews 13:5 says, God will be with you in every moment of your life. He will never leave you. He will never forsake you. And even when you turn around and you surrender to the authorities, He will be with you in whatever situation you are going to face. तो ताच्या आवयन ताका एक प्रश्न केलो, आतां तुवें जेजूक आपणायलोय, पूण तूं आतां तो गांव सोडून परत गांव घरा येतलोय आनी तुजे चूक आसा ती मान्य करतलो काय म्हणून. तो म्हणटा, तो हांसूंक लागलो. तो म्हणटा, पळय तुवें सांगलें म्हाका जेजूक आपणाय, आपलो दोनी सोनी सोमी म्हणून, आपणें तें केलें, आतां परत येवपाचें आनी विचारनाका. पूण मागीर ताचे आवय ताका आनीक पवित्र पुस्तकांतली वळ दिता आनी ही वळ अशी की एब्रावाचो 13वें आवेसवर 5वी वळ, देव तुजे बरोबर सगल्या वेळार सगले सुवातेर तुजे बरोबर आसा, तो तुका केन्नाच सोडचो ना आनी परो घालचो ना, तुजेर केन्नाच विसर घालचो ना. सो ती ताका सांगता, पळय तूं आयल्यार पासून कितें तूं तूं आतां तुजें माफी मागताय, तूं चूक मान्य करताय, पूण देव तुका सोडचो ना, देव सगल्या वेळार तुजे बरोबर आसतलो. हो भरवासो ताच्या काळजान ती घालता. Praise God. Now let us analyze what we studied in these 2 days. आतां हे The दोन mother, when she did not know Christ and she was praying to God and she was praying to other things as well, pride or humble? Pride. Come on. Pride. Pride. One day she is brought to church where she comes to know the truth and she makes a decision, I'm going to throw away all those articles that are used for witchcraft. Pride or humble? Humble. Father, he did not drink, he did not take drugs, he was at home, did not did a mess, but did not accept Christ, neither he had anything to do with Christ. Pride or humble? Pride. Good. Son, all the time wants to be rich, all the time wants the easy money, all the time wants the worldly things. Pride or humble? Now, that day when the phone comes, the father accepts Jesus as his Lord, God and Savior. Pride or humble? The son accepts Jesus as his Lord, God and Savior. The mother says, Son, are you willing to come back home? The son says, Mom, I accepted Christ. I don't want to face the music when I come back to the airport. Pride or humble? Pride. Are you understanding now? Now, when the mama gives him a scripture, assurance from God that he will be with you in your trouble, the son has to make a choice. If he makes a choice, Jesus, I love you, but don't tell me to come back home. Pride or humble? Pride. Aha. Now things are becoming good. And if he makes a choice, I'm ready to face the music, Lord, but I want to follow you. Pride or humble? Now, if he makes that second choice, has God promised him grace? Yes. And is grace going to deliver him? Is grace going to help him? Is grace going to change the situation for him? In the same way, ask a question before we go further. Whatever situation you are in, ask a question. Am I still continuing in pride? Then your troubles will increase because God fights the pride. 2, if you change your mind and make God the center of your life and say, God, I know I messed it up and I don't know how I'm going to come out. Whether I come out or not, I don't come out, but I want to follow you right up to the end. I'm not following you because you will bring me out. I'm following you because I love you. Pride or humble? Humble. Humble. Now will God show up? God says, 100% I will show you. I will show up in this situation. Can we just pause for a moment? Reflect in our lives. Which is that area that I refuse to submit? Which is that area that I always want to fulfill my desires that are displeasing to God? What is it that is taking me away from God? What is that distraction that is all the time tempting me and making me do things that is displeasing to God? What is it that I refuse to believe that God has spoken in His Word? What kind of emotions do I allow every day to run in my mind and the feelings that is contradicting to God's Word? Ask the Holy Spirit, Lord, reveal to me. And right now, in your presence, Lord, I want to make a decision. You have promised me that you will be with me and you are with me. You will never leave me, never forsake me, even in the time when I made a mistake, and you will still be with me. I make a decision, Lord, right now. I submit myself to you totally and completely. And I trust you. Do whatever you want to do, Lord, but have your way. Have your way in me. I need you more. I need you more, Lord. I need you more. And I surrender. I surrender totally and completely into your hands. Means from now on, my thoughts are your thoughts. My desires are no longer mine, they are what you desire. My actions are no longer mine, Lord. They are only going to be what you desire. And to get that power, to put it into practice, Lord, you said, when I humble, you will surely give me the grace to carry on the mission that you have set for me. And each one of us, oh Father, in the name of Jesus, we make this fresh commitment to you that we will walk in humility. We refuse to walk in pride because pride brings war against you. Lord, we don't want to be against you. We want to be with you, for you, and through you serve others. We thank you. We praise you in Jesus' name. Come on, let's give the Lord a big hand for that. Hallelujah. ह्या 2 दिसांची शिकवण तर आमी घेतली जाल्यार आमकां अशें दिसता की दोन भावान आमकां शिकयला, गोरवान चलप म्हणजे कितें? गोर्व घेवन चलप म्हणल्यार आपलेपणान चलप, आमचेच शक्तेन चलप. आनी जेन्ना आमी खालती जाता तेन्ना आमी देवाक सांगता, हो प्रश्न, ओ हें कितें जालां पळय तें, ही परिस्थिती म्हज्या जिविताची म्हज्यान सोडोवंक जायना, म्हाका तुजी शक्ती जाय, हांव तुजे मुखार आनी तुजे वाटेन चलपाक तयार आसा. जेन्ना आमी तशें म्हणटा तेन्ना देवाची कृपा भरपूर आमचेर येता आनी ते कृपे वरवीं आमकां त्या प्रश्नांक सुटावो आमच्यान जोडून घेवंक मेवता. ह्या इल्ल्याश्या आमी व्हिडियोन पळयलां पळय तें, ताजी आवय जेन्ना पयली आसली तिचें जिवीत तेन्ना ती गर्वान चलताली. तिका दिसतालें सगळें आपल्या लागीं जाता म्हणून, आनी गाडयेपणाशी गाडयेगेर वेता ती आनी तांचें सगळें आपणायता. आतां हो जावन आसा तिचो गर्व. मागीर ती एक दीस इगोजेन पावता आनी इगोजेन तिणें देवाक सोत जें आसा तें आपणायता आनी आतां देवाच्या वाटेन ती चलता. आतां हांगासर खालतेपण दाखयता. मागीर बापायचें जिवीत पळयलें जाल्यार तोय पयलो कांय सोरो पियेना, विखाळी वखदां घेना, कांय घरान फोडबोड करिना, पूण तरी पूण तो आपलेचपणान जियेतालो. देवा अशी ताजें थंय कांय नासलें. हो एगेन परतो ताचो गर्व आमकां दाखयता. पूण ज्या दिसा तो देवाक मानून घेता आनी आपलो धनी म्हूण मानता तेन्ना तो खालतो जाता. पुताचें जिवीत पळयलें जाल्यार तो पयलो ताका ग्रेस काय जाय, पयशे जाय, नांव आनी व्हडपण जाय, हो परत ताचो गर्व दाखयता. पूण जेन्ना तो जेजूक आपणायता फोनाची आवयची उतरां आयकून तेन्ना तो खालतो जाता. मागीर परत आवय ताची प्रश्न करता, तूं परत येताय गांव घरा? तो म्हणटा, पळय हें आनी तूं आपणाक सांगिनाका, हांवें तुजें सांगलें जेजूक मान, तो मानलो, पूण आतां गांवांक येन आपूण घरा येना. परत तो गर्वान चलता. आनी मागीर ताची आवय ताका सांगता, पळय जरी तर तुजें जिवीत तूं देवाक दिताय जाल्यार सगलो वेळ देव तुजे बरोबर आसतलो आनी तुका सोडचो ना. आतां तो हें पळय सोत मानता, मान भितर आपणायता तेन्ना तो परत खालतेपणान चलता. तर आमच्याय जिवितान अशें जाता, खालतेपणान चलता, परत गर्व येता, गर्वान गर्व उडयता, खालतेपण येता, अशें करून आमचें जिवीत जाता. पूण भाव म्हणटा आतां आमचे मुखार 2 निर्णय घेवपाचे, 2 वाटो आसात. खंयचे वाटेन आमी चलोंक सोदता काय? जरी तर आमी गर्वान चलतले जाल्यार आमी देवाचेर एक झूज मांडटले आनी देवाचेर आड वेतले. गर्वाक आनी देवाक कसोच पडना. देव म्हणटा ज्या मनशा भितर गर्व आसा ताका म्हजे नदरे वयलो आपूण धांवडायता, पूण जो मनीस खालतो जाता त्या मनशाक आपूण लागीं येता आनी म्हजी कृपा भरपूर ताचेर व्हांवयता. आतां ते कृपे वरवीं तूं फुडें वचूंक पावतलोय आनी बेसांवांनी तूं भरतलोय. तर आमी ह्या वेळार आमचे दोळे इल्लेशे बंद करुया आनी विचार करुया, खंयचो जागो, खंयचो भाग म्हज्या जिवितांत असो आसा जो हांव गर्वान चलता पळय तो देवाक दिवंक हांव सोदिना, त्या जाग्यान हांव म्हाका जाय पळय तेंच करूंक सोदता. घडये थोडे म्हज्या जिविताचे भाग हांवें समोर पिल्यात, पूण हो एक भाग हांव घट घेवन बसलां आनी तो हांव कसोच देवाक भितर सरूंक आनी देवाचे वाट तातूंत येवपाक, देवाचे वाटे वरवीं चलोंक हांव दिवंक सोदिना. तर ह्या वेळार आमी निर्णय करुया. आमचे शक्तेन आमी कांयच करूंक शकना. आमचे शक्तेन फक्त निसणटनाक आमी पावतल्या. तो खंयचो भाग पळय आमच्या जिविताचो आसा त्या भागान जेजूक आतां आमंत्रण करया. जेजू, त्या जिविताच्या भागान तूं भितर सर. इतले वर्सां हांवें म्हजे वस्तुगी करपाक ट्राय केलें आनी कांयच बरेंपण जालें ना. आतां तूं ये, हांव खालतो जाता आनी तो भाग म्हज्या तुज्या हातान दिता. त्या भागान तुजी वाट कितें ती तूं म्हाका शिकय. म्हजी वाट हांव पाटी घेता आनी तुजे वाटेन चलता आनी तूं त्या जिवीत त्या भागाचो धनी जा. म्हजें जिवीत हांव तुका समर्पिता आनी आतां तूंच म्हज्या जिविताचो धनी जाताय आनी तें कितें वायट आसलें तें तूं आतां सारकें करताय म्हूण हांव स्वत मानता. जेजू, तुज्या व्हडत्या नांवान, आमेन. Amen. Amen. Can we give the Lord a big hand? Come on. Hallelujah. So now at least we know when grace is active, and we also know when we are in pride, the war is against us. And who is the person who is bringing this war? God Himself. Because God says, "I hate pride." Now, why is God causing this war? This war is not to kill us, but this war is to break us so that we take a U turn and and come back to the Lord. तर आतां आमकां गमलें की जेन्ना आमी गर्वान चलता, आपलेपणानूच चलता, तेन्ना आमी देवाचेर आड वेता आनी एक झूज कशें तयार जाता. पूण जो मनीस खालतो आसा तो देवाचे कुरपेन सारको रेवडल्लो आसता आनी देवाचे वाटेन चलता. आतां हे झूज म्हणटा पळय, आमच्या जिवितान वादळ येता, कश्ट येता, ते देवूच परवानगी दिता ते जावपाक. ते वादळान आमी सांपडून मोडून तोडून वचोन मरपाक न्हय, पूण देवाक जाय आमी ते वादळांतल्यान आमकां गमपाक की देवा विणे आपलेपणान आमी कशेंच फुडें वचोंक जायना. ताका जाय आमी खालती जाल्ली आनी ताचेशी आयिल्ल्या. तर ताचे खातीर हें वादळ ओ हें झूज हें वायट आमच्या जिवितान आयिल्लें आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. So let's see. That verse really gave me a glimpse of courage to be able to come back and face the music. Within 2 weeks, I left everything behind and I turned myself in. And the FBI was waiting for me. They met me at the gate. Manny was arrested and pled guilty to charges of interstate transportation of forged checks. He was sentenced to 3 years in prison out of a possible 55. Ah, So ah, ah, I went stop, to stop, prison. Stop, stop, stop. Stop, stop. The first thing he said, that when my mama gave me that first scripture, that scripture gave me what? Courage. That scripture gave me what? The scripture gave me what? Most of the people want courage from people or from God. Hey, come on. Come on. A person who is trying to get courage from people also is in pride. तर हांगासर तो म्हणटा, आपल्या आवयन आपणाक जेन्ना ती पवित्र पुस्तकांतली वळ दिली, ती आयकून, ती वाचून, ती आपणावन आतां आपणाक म्हणटा धीर मेवलो, घटाय मेवली. आतां जायत्या जाणांक आमकां धीर जाय, आमकां घटाय जाय, पूण कोणाची घटाय सोदता आमी? बलिश्ट मनशांची घटाय आमकां जाय. आनी जेन्ना आमी मनशाची घटाय, मनशाची शक्ती आनी मनशाची धीर मागता, तेन्ना आमी तरी गर्वानूच चलता. Now, when he is arrested after 2 weeks, has he come on his own? Come on, has he come on his own? Yes. So, has he come because of Jesus? Yes. So, is he humble? Now, normally his imprisonment should have been 55 years, but because he humbled and came by God's grace, he got punished only for 3 years. Praise God. Why did that happen? Because the lawyer said, "This man has committed crime and he could have lived there in that country throughout his life. Nobody could have found him, nobody could have punished him. But because he wants to change his life, because he wants to become a better person, he made a choice that I'm ready to face the trial for what I've done wrong." And that's why he, on his own, surrendered to the authorities. And when the judge saw that already a change in him, the judge reduced his imprisonment from 55 to 3 years. Now let's say the same man was running and running and running, and might be He would have been caught in Venezuela, and now they would have brought him back to the same country. Do you think he would have got 3 years? No. So that is what God is saying. Even when we have made mistakes and the punishment is very severe, when there is a genuine repentance and humility and fellowship with Jesus, Jesus promises you even what is 55 years of imprisonment, he turned it into 3 years of imprisonment. That is God's grace. तर ते पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी ताका बळ दिलें, घटाय दिली आनी ही घटाय घेवन आवयची उतरां आयकून तो तो गांव सोडटा, वेनेजुएलाचो गांव सोडटा आनी आपुणूच परत येता आपल्या गांवघरा आनी आपलो गुन्यांव मान्य करता. आतां जेन्ना ताका आमी पळयला ताका बेडी घालतात ताच्या हाताक, आतां ताका कोर्टान वतात, केस ताचो आदवोगाद आसता, आदवोगाद सांगता जुईजाक, पळय म्हणटा हो मनीस त्या गांवान रावं येता आसलो आनी दुसऱ्या खंयच्या संवसाराच्या पोंताक वचूं येता आनी आपलें जिवीतभर जियेत, चूक केली ताणें पूण तो तशेंच आपलें जिवीत जियेत आसलो, पूण तो मान्य केलें ताणें चूक आनी तो हांगासर आयला, तो आपलें जिवीत बदलूंक सोदता, ताणें आपली चूक वळखली आनी तो एक बरो मनीस जावंक सोदता. आतां जुईज हें सगळें आयकता, जुईजाक गमलें की आपलें जिवीत ताणें बदललें म्हणून आनी तो ताची ताचेर खास आशिल्ली 55 वर्सां तो जेलीन पडोंक जाय आसलो, ती चूक आदारल्या देखून तो बँक फोडला म्हणून आनी चोरला म्हणून 55 वर्सां. पूण जुईज तें चिंता आनी कृपा देवाची त्या वेळार तिचोर आसता, कित्याक जेजूचें उतर आयकून ताणें तो गांव सोडून आयिल्लो आसा आनी हे कृपेक लागून ती ख्यास जी 55 वर्सां आसली ती जुईजान उणी करून सारकी सारकी उणी करून फक्त 3 वर्सांची ताका ख्यास फावो करता. Hallelujah. What do you think? What do you think must be happening to him when he's making that journey back home? Come on, your whole hotel is working. Everything is good, man. You made a mistake. Okay, God has forgiven you. 1. 2, even if you're going, imagine now, you have to leave all that and go into the prison for 55 years. That means you will never ever see your wife, your children anymore. You will not see your parents anymore. Hey, your dad, when he dies, you will surely not be there. Come on, 55 years, you are already might be 40, and now 55 till 95 you are inside. No way out. All these thoughts must have come. All those calculations must have come. But in spite of all that, what did he make a decision? Lord, because you are my God, I will follow only you. Do we also have these battles running in our life about different issues? And then which decision do we take? What Jesus says, or which will give me comfort, which will be easy, which will be very nice, so that I don't get into much trouble, but it might be displeasing to God. Doesn't matter, but it is pleasing to me. Which one do we take a decision? Something that is pleasing to me or something that is pleasing to God? Nobody's talking. Come on, let's talk, man. Which decision do we take? No, I'm not pointing finger to you. I'm also asking my, you know, when I'm asking questions, I'm asking question to myself as well, because I myself have fall many a times. Hallelujah. So don't think I'm on this side and you are on that side. No, no, no. We are all on that side. Jesus on this side is talking to us using my vocal cords, but before he can talk to you, he has already spoken to me in my mind. It's more hurting. Something that is pleasing to us. Good. And when I take a decision, something that is pleasing to me, am I in pride or humble? Pride. So in a day, how many decisions of pride? Imagine a person who makes decisions like this and tell everybody, please keep me in prayer. How does it look like? You make a coffee and put salt in it and then say, keep me in prayer that the coffee becomes sweet. And the others are also going to say, we are keeping you in prayer and even fasting that one day your coffee will become sweet. The next time you ask somebody, keep me in prayer, ask first the question, am I still in pride or humble? And if I'm in humble, you don't even have to ask people for prayer. The grace of God will fix up things for you. Some of them did not even like, they did not even clap, they did not even look at me. Because all that you're teaching us is that I am responsible. But all this time I was telling God, you are responsible. Which one is easy? To make God responsible? God, you do it. Or is it I am responsible? I'm responsible to change and renew my mind and agree with God. God says, now I'm responsible to fix it for you because you are united with me. But if you are in pride and you are expecting me to walk and fix the problem, no, no, no. I'm going to make the problem more worse than before, so that I want you to change, because if you don't change, I will lose you forever, and I love you so much that I'm never going to let you be lost forever. I'm going to put more pressure on you that one day you will break and say, God, where are you? I need you. I'm talking to you my story, man. I'm not talking about your story, I'm talking about my story. Because a nut like me would never break. He knows how to break every person. Every hardened heart, he knows to break. Hallelujah. Which one is better? When he starts breaking you, or you change before he starts breaking you? Can you look into your neighbor's eyes and tell your neighbor, please change? Praise God. So next time, whenever you have anybody calls you for preaching, you already have the notes ready, man. Praise God. Anybody wants preaching? And I can guarantee you, she'll preach from her heart. Because as I'm preaching, hey, listen, as I'm preaching, she's not preaching from here. Because preaching from here is very good to hear, but it doesn't make any change. Preaching that comes from here breaks a stony heart. Because that person is talking his personal experience with God. He is not saying, I know about God. He's saying, I know him personally. जेन्ना तो आपल्या गांव घरा परत येतालो तेन्ना तो आतां आपली आपली चूक मान्य करपाक येता तेन्ना ताच्या मनान कसले कसले विचार आयले काय, अरे तुजें येदें व्हडलें हॉटेल चलता, थंयसर सगळें सुखाचें जिवीत आसलें, आतां तें दुकान पडपाक तूं वेताय आनी तुजें कितें जातलें? तुका आतां 55 वर्सांची तुका आतां शिक्षा आसा, तूं वेतलोय ते बणखणीन. घडयेक तूं आतां 40 वर्सांचो आसा, 55 म्हणजे 95 वर्सां म्हातारो जातलोय तुवें, आख्खें जिवीत भितर आसतलें, बायल भुरग्यांक आवयक पळोवपाक केन्नाच मेळचें ना, घडयेक बापूय मेलो इंतराक पावतलोय. असले कसले तरी विचार ताच्या मनान येवन ताका सारको खेलो आसतलो त्या विचारांनी. पूण त्या विचारांक आनी त्या देंवचाराच्या ताळणेन तो कसोच पडना. ताणें निर्णय केल्लो जेजूचें उतर मानूंक आनी जेजू सांगता ते वाटेन वचपाक, आनी तेंच तो करता. जेन्ना तो येता तेन्ना ताका बणखण ते बेडी घालता ती सगळी खबर आमी आयकली आनी देवाची कृपा ताचेर आसली, कित्याक ताणें जेजूची वाट धरली. जेन्ना जेजूची वाट घेता तेन्ना तो खालतेपणान चल्लो आनी ज्या मनशाच्या जिवितान खालतेपण आसा थंयसर कृपा आसाच. आनी ते कृपे वरवीं ताची खास 55 वर्सांची आसली ती फक्त 3 वर्सांचीच जाली. आतां आमच्या जिवितान जेन्ना आमी निर्णय करता तो गर्व सोडून, आपलेपण सोडून देवाची वाट आपणावंक आनी खालतेपणान चलूंक, तेन्ना आमचेरूय घडयेक झूज मांडटले, आमकांय घडयेक उतरां आयकुची पडटली, कोण कोण कितें कितें म्हणटलो. हें जावन आसा आमच्या जिविताचें झूज. पूण हे जिविताच्या झुजान आमी थंय निर्णय आमचो सोडचो न्हय. जो निर्णय आमी केला, आमची वाट, आमचें सूख, आमचें व्हडपण सोडपाक जो निर्णय केला त्याच निर्णयाक आमी थीर रावया आनी देवाचे वाटेक आमी वचपाचो थाराव घेवया. कित्याक देवाची वाट जेन्ना आमी धरता थंयसर आमकां कृपा मेळटली. आमचे शक्तेन कसलेंच काम आमी करूंक पावचें ना, पूण देवाच्या शक्तेन आमी करूंक पावतले. आतां जायतो लोक केन्नाय आमकां सांगता, म्हजे पासत माग हो प्रश्न म्हजेर आयिल्लो आसा. आतां जेन्ना आमी माग म्हणटा तेन्ना आमच्या मागण्या वरवीं कितें जातलें काय? की म्हजेंच जिवीत हांवें बदलपाची गरज आसा. भावान आमकां एक उदाहरण दिलां, घडयेक हांव कॉफी करता आनी ते कॉफयेन हांव मीठ घालता आनी हांव जा रावतां, ती कॉफी गोड जातली आनी तुका सांगता, माग आ मातशें म्हजे पासत, ती कॉफी गोड जाल्या पुरो म्हणून. आनी तूं म्हणटा, बरें, आपूण मागणें करता, दिमयेर रावून करता, तेर्स करता, उपास करता, तुजी कॉफी गोड जाल्या पुरो म्हणून. ती जातली तिजोर गोड ना, कित्याक हांवें मीठ घाल्लें आसा. म्हाका तर गोड कॉफी जाय, हांवें ती तातूंत साकर घालूंक जाय, तेन्नाच ती कॉफी म्हजी गोड जातली. तर असलें आमचें जिवीत जाल्लें आसा. आमी बदलूंक सोदिना. जायते फावटी आमचें जिवीत अशें की आमचें जिवीत आसा तशेंच आसुनी. म्हज्या प्रश्नांक, म्हज्या जिविताक हांव देवाक दोश दिता, तुवें करूंक जाय दोनया तें, तेन्नाच सारकें जातलें. पूण हांगासर भाव आमकां शिकयता, देव केन्ना करतलो? जेन्ना तूं बदलताय तेन्ना देव ते कुरपा आपली दितलो आनी ते कुरपे वरवीं तें जिवीत तुजें सारकें जातलें. Hallelujah. तर आमचें एक मुखेल काम जावन आसा म्हजें जिवीत बदलूंक, जो गर्वान हांव चलता तो गर्व सोडून खालतेपणान येवंक, आनी देवाचें काम जावन आसा आतां कुरपेन म्हाका भरूंक आनी कुरपे वरवीं म्हजें जें म्हाका जाय तें म्हाका मेळोवन दिवपाक. हांव तर म्हजें जिवीत बदली ना जाल्यार हांव सासणाक इबाडटलो, म्हजो आत्मो इबाड जातलो. तो देवाक नाका म्हजो आत्मो इबाड जाल्लो. देवाक म्हजो खूब मोग आसा, देखून तो म्हजे प्रश्न आनीक आनीक वाडोसो करतलो. आनी आमकां दिसता ते प्रश्न आयल्या परत देवाशी वच म्हणल्यार जिवीत बदलूंक सोदिना. जे मेरेन आमी आमचें जिवीत बदलिना तितल्या तितले तितले आमचे कश्ट वाडत रावतले. तर हे आयज मनान एकदम थीर धरुया, जिवीत बदलपाची एकदम गरज, नाजाल्यार त्या कश्टान त्रासान हांव मोडोन पडटलो आनी सारको सकल तोंड पळय आपटितलो, तेन्ना हांव देवाक उलो मारतलो. तर इतलें जायसर रावचें न्हय, आतांच आयजूच आमचें जिवीत बदलुया. खंयचें बरें काय म्हणटा भाव, तोंड वचोन फोडूंक आपटोंक सारकें की आतांच देवा लागीं कुरपेन वा देवाचे देवाक खालती जावप, आमची चूक मान्य करून आनी देवाचे कुरपेन भरून फुडाराक बरो बरे बेसांवांनी भरलेली जावपाक. Praise God. When you all eat food in the afternoon, here, दनपारचें जेन्ना आमी जेवण जेवता तेन्ना, is the food tasty? जेवण बरें रुचीक आसता तें? वय. Really? My recipe. तर भाव म्हणटा, ती रेसिपी हांवें दिल्या तें जेवण बरें करपाक तिचर. So next time anybody wants recipe for anything, you can approach me. दुसरे फावट तुमकां तर रेसिपी जाय जाल्यार तुमी आपणाशी यात म्हणटा. You all believe that? Okay. Why I'm sharing this? Because the brother who is cooking this food, I met his wife this morning. जो भाव थंयसर जेवण रांदता ताचे बायलेक म्हणटा आयजूच आपूण भेटलो आनी तिका मेवलो. So I was just questioning her. आनी आपूण तिचे लागीं उलयतालो आनी थोडे विचार तिका घाले आपणे. And she said, "Thank God that God has started this new creation home for the alcoholics and drug addicts." आनी ती म्हणाली, हांव देवाक आर्गान वाखाणटा, कित्याक त्या ह्या सगल्या आमच्या भावां खातीर जे सोऱ्यान, बेबदिकायेन आनी ड्रग्सांनी बुडून आसले, तांचे खातीर हे नवे नवे रचना, हें घर सुरू केलां म्हणून देवाक वाखाणटा. And then she turned and said, "6 years back, my husband was drinking. आनी ती म्हणटा, 6 वर्सां फाटीं म्हजो घोव सोरो पियेतालो. He was drinking and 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 drinking alcohol and vomiting and vomiting and vomiting and vomiting blood." तो फक्त दीसभर सोरोच पियेतालो, दीसभर सोरो पियेत आसलो आनी पियेत आसलो आनी रगत तो वोंकीत आसलो, फक्त रगत वोंकतालो. ही ताची परिस्थिती His आसली. Condition was so bad that he could not even stand. ताची परिस्थिती इतली बिगड जाली, ताच्यान उबो पासून रावंक जायनासलो. She did not say this, but I want to say, because most of his spare parts inside the body were already stopped functioning. तर भाव म्हणटा, तिणें अशें सांगूना पूण हांव सांगता, सगळे ताचे कुडीचे सांदे भितरल्यान खान काबार जाल्ले, कांयच सारकें नासलें आनी सगळे सगळे धर तूं किडण्यो कितें आसा पळय ते लिवर सगळेच आतां बंद जायत पावले सारकें, तांचें काम आनी करूंक जायनासलें, सोऱ्यान ती वाट लायिल्ली. Now, was this brother living in pride or humble? आतां हो भाव कसो जियेतालो? गर्व घेवन जियेतालो काय खालतेपणान जियेतालो? गर्वान चलतालो. Might be he believed the gospel, that's why he was drinking. Because when Jesus turned water into wine, He's saying, I'm drinking that same wine that Jesus turned. Wow, my friend, have you gone crazy? तर घडयेक म्हणटा जायते आमचे भाव अशें म्हणटात देवानूच सोरो केला तोच सोरो हांव पियेता. घडयेक असलो असलो समज घेवन तो जियेतालो आनी देखून ताणें आपल्या जिविताची वाट लायिल्ली. And he came here to listen to, he got admitted here. आनी ताका हांगासर तो भितर घेतलो ताका ह्या घरांत. The wife said, so much of medicine after medicine was given when he was at home. जेन्ना तो घरा आसलो कितली भशेची आनी कितलीशी वखदां ताका दिल्ली बरो जावपाक. But when he came here, पूण तो हांगा येतूच he had to listen to the word of God. ताका आनी दुसरी वाट नासली. देवाचें उतर ताणें आयकुंकूच पडलें. Why? I'll tell you why. If he goes to the bathroom, the MP3 is on. If he goes to the kitchen, the MP3 is on. If he goes to sleep the whole night, the MP3 is on. If he goes to the lawns, the MP3 is on. Where will he go? The word of God bombarded and bombarded and bombarded. Hallelujah. Hallelujah. That word of God changed his thinking. And that same brother, whom everybody was saying, once an alcoholic, useless. Some people will say, why did you even come to this planet Earth? So many words are there. Now everybody is saying, nice man, who cooked? See the change. When he's in pride, curse after curse after curse. The same person, when he becomes humble, people all over are saying, what tasty food, man, in New Creation. Some of them might be not even coming for the word, but coming to eat his food. And we are not against it. We are not against it. We are not against it. Please come. Because even if you come to this center and eat the food and go, we are blessed. And when you take a blessed food and you eat, your life is 100% changed. Blessed. Praise God. Hallelujah. So what I'm trying to say is, the wife was praying, Lord, let him stop drinking. But he was not ready to change. When all the spare parts, one by one, started getting damaged, blood started coming, and now everywhere pain. Now I am ready to stop. So are we ready to change when it becomes ultimate, that one leg is already in the grave and one leg is up? If the balance is gone, you're gone down. Balance of what? Again you choose to walk in pride, you don't get the next chance. Amen. And then they put a cross and they write R.I.P. Return if possible. No return. It is only once a chance. And if you don't take that chance to be with Jesus, you are lost for all eternity. That's why it's written R.I.P. Rest in peace it is. Because they are saying to others who are walking around, we have challenged him, return if possible. He can't come back. So those who are alive, before you reach there, think to change. Because if you don't change, it's one-way ticket. The choice has been made. If you rejected Jesus and you were in pride, pride qualifies you a candidate to go to hell. You might say rest in peace, but there is another one, return if possible. When it came to Jesus, he said, yes, I'm returning because I've committed no sin. I am coming back. Before they could put him to death, he said, I'm coming back in 3 days. In the same way, a person who is in Christ is saying, hey, I'm dead here. That is my body, which was of the dust, is gone back to dust. As for my spirit and soul, it has already reached to my Lord, and I am with him forever. Whether you put R.I.P. or not, because I'm in Christ, I already had rest and peace over here on earth, even in the midst of my situation, because every time I humbled myself, I was filled with grace. And grace taught me to experience heaven on earth, and I got the taste of it, and I'm on my journey for all eternity in heaven. Hallelujah. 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 So, when do we need to change? When we get into deeper trouble? Because one thing is sure, God says, I fight, I declare war against pride. So, do you want God on the opposite side? Hello, do we want God on the opposite side? No. Or do we want God on our side? ना sir. And when will He be on our side? When we change our thinking, renew our mind, agree to His word, we humble. तर ताची बायल त्या तो सोरो पियेतालो पळय दादल्याची आतां जें जेवण रांदता आमकां रुचीक जेवण रांदता पळय ताची बायल अशें सांगताली हांगासर हाडलो And थंयसर today's घरा food is really tasty. It's already mouth is watering. आनी आयचें जेवण एकदम रुचीक आसा म्हणटा. प्रेज गॉड, हालेलुया. तर ताची बायल मागीर घरा इतली वखदां ताका घेवंक पडटाली, पूण हांगासर आयलो पळय तेन्ना ताका फक्त देवाचें उतरूच आयकूंक पडलें. Today's आतां Bangda. तर देवाचें उतर आतां कित्याक ताका सगलो आयकूंक पडलें, कित्याक सगल्याक वेता थंयसर सिडी घाल्ली आसा देवाच्या उतराची. तर टॉयलेटान आनी बाथरुमान गेल्यार थंयसर देवाचें उतर आयकता, कुजनान तर गेल्यार जेवंक बसलो देवाचें उतर आसा, असो भोंवडी तर मारता लॉनाचेर थंयसरूय देवाचें उतर आसा. सो देवाच्या उतरान ताका इतलें ताचें चिंतना ताचें मन इतलें बदल्लें की ताणें एकूच निर्णय घेतलो, देवाच्या उतरां खालतो जावं, खालतेपणान चलूंक, आनी कृपा ताचेर आयली. आयज आमी ताणें रांदलेलें जेवण रुचीन आमी जेवता. पयलो तेन्ना बेबदिकायेन आसलो तेन्ना तो गर्वान चलतालो आनी फक्त शिरापाचेर शिराप पडटाले, कित्याक म्हणून हो जालो रे, कित्याक तोंड घेवन गेल्या पुरो, आनी खूब उलयता आमी, आमी सगळे जाणा कसले शिराप घालता ते. पूण आतां ताची आमी तुस्त करता की ताचे आतांचें रांदलेलें जेवण आमकां एकदम बरें लागता म्हणून. तर आमच्या जिवितांत अशीच परिस्थिती येतली, जरी तर आमी गर्वान चलतल्या आमचे आनीक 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 निसणटणाकूच आमी पावतल्या. तर हो वेळ जावन आसा आमचें जिवीत बदलपाक आनी जे गर्वाचे वाटेर आमी आसा तो सोडून खालतीकायेच्या जिवीत वाटेक येवपाक. आतां भावान आनीक आमकां उदाहरण दिलां, असले मनीस जे गर्वान चलतात तांची दिशा अशी आसता, ते सारके सारके इबाड जाता तांचो जीव आनी निमाणे मरणाच्या तोंडीर ते पावतात. आनी एक पांय फोणान आसा आनी एक पांय वयर आसा. आतां तांचे बॅलन्स आतां अशें आसा तांचें, आनीक तर तांचें गर्व आसत जाल्यार बॅलन्स चुकतले आनी ते फोणान पडटले. तर आमकां भाव म्हणटा आनी एक फावट फोणान पडटत म्हणटा, फोण धांपतात मातयेन आनी मागीर थंय एक खुरीस घालतात आनी त्या खुरसाचेर कितें बरयल्लें आसता, इंग्लिशीन तीन लेटरां आसतात, RIP. हाचो अर्थ खरो म्हणल्यार कितें, म्हणजे रेस्ट इन पीस, तिचो तुका शांती आसूं म्हणून. पूण म्हणटा ताका आनी एक अर्थ आसा, ताचो दुसरो अर्थ म्हणल्यार असो जाता जाल्यार परत ये म्हणून. पूण त्या मनशाच्यान मेल्ल्या मनशाच्यान परत येवं येता ना. आमकां एकूच जिवीत दिल्लें आसा आनी तेंच जर जिवीत आमी सारकें जियेना, जेजूक तर आमी आपणायना जाल्यार आमी इफार्नाचे खास्तीकूच जावपाचें आसा. तर आयज निर्णय घेवपाची गरज आसा, म्हजें जिवीत खंय सारकें ना, खंयच्या म्हज्या जिविताच्या भागान हांव गर्वान चलता, आनी तो गर्व ना करप आनी खालतेपणान जियेल्यारूच देवाची कृपा आसतली. आनी ही जी वाट आमची वाट इफानाची आसली ती सोडून देव आमचे कृपे वरवीं आमचें जिवीत बदलतलो आनी स्वर्गाचे वाटेक आमकां पावयतलो. Hallelujah. Hallelujah. Can we give the Lord a what a beautiful, yeah, so much. This is God's grace. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Hallelujah. Because the best part is, if you tell me to repeat what I preached, I don't remember. This is God's grace. Okay, come on. Nathan. For almost 2 years. While I was there, God shaped me and used me in a powerful way. I became a leader within the church, inside. It was also a time of struggle. While he was in prison, his wife divorced him, but Manny hung on to the promise of a bright future. Then he heard about a new scholarship program at Wheaton College for former inmates. However, you had to be out, but I was still locked up, and I still had many months to do. Manny filled out the application anyway. He was surprised when he was released from prison early and in time to start his first semester at Wheaton. Manny spent his last semester studying in Jerusalem. God did a miracle there. Praise God. Now, he got into the prison. Hallelujah. And the prison became the most blessed place for him because there was nobody to interfere with him, and he had all the time with the Lord. and he began to study the Bible there. Hallelujah. Hallelujah. He started a small church inside the cell, and now he began to do correspondence, Bible study. He took admission in a college, but being in the prison, he would write down the exams. 8 months later on, after giving his life to Jesus and studying and improving and all these good things happening, he got a letter from his wife. She had divorced him. Come on. Isn't that going to break his heart? But he continued his journey with the Lord and started studying, and now was his final semester, and the exams were to be held in Jerusalem. Now please understand, a prisoner can be sent on what do you call parole? Parole? Parole. Parole, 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 sorry, parole for 10 days, 15 days or 1 month. But I don't think so any prisoner is sent on a parole outside the country. No person is sent outside the country. Now here comes a situation that he has to give his final semester in Jerusalem of his Bible study. And he puts an application for him to be sent to do his semester there. Do you know what happens? When we humble ourselves before God, God even changes the laws of the country for you. That's called grace. When God wants to bless you, He can change the salary of the whole company because He wants to raise you up. Hello? People might see you as black and white and fat and thin, but when the grace of God is on you, all those things don't matter. He can still take you through and through and get you to the destination that He has decided for you. That's my God. Let me just finish this, okay? Yeah, go ahead. Yeah. And the fact is that they allowed me to go on this trip on parole. And on the last day of my federal parole, I met Barbara. Manny and Barbara have been married nearly 20 years. Pause. He went to Jerusalem for what? To finish his semester. He did his semester with all his heart. And on the last day, God introduced him to a woman who was there, and they got married. Praise God. Hallelujah. And look what now happens. Years. Manny is an ordained minister and executive director of Koinonia House, a ministry to Christian inmates on their release from prison. God used what I used for evil to make it now for His glory. And the Bible says, to whom much is given, much is required. You know. So we want to make sure that our lives count every day, not for ourselves, but for the glory of God. Now, he got married to a woman, and because of his experience of 55 years of imprisonment lowered to 3 years, and how he used his time in the most blessed way, and now he is a champion to go into different prisons and share his testimony to everyone. He and his wife have got a prison ministry where hardcore prisoners give their life to Jesus and turn themselves in total surrender. Hallelujah. Hallelujah. What looked to be extremely bad, when that same man humbled himself, God not only changed the situation, He also gave a life partner who is walking with him shoulder to shoulder, right to fulfill the mission. Hallelujah. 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 My friend, through this person in the prison, thousands and thousands of prisoners have changed their life. And that's what God wants to tell you. What looks to be extremely bad, it looks extremely bad, and the devil might be screaming to you and saying, "It's bad, it's bad, it's bad." And God is saying, "Listen, you have not yet seen the whole picture, man. You're only seeing a dot. Let me just expose the whole picture. But I can show you the whole picture on one condition: if you are willing to humble. If you are willing to humble, my grace can take you from a position of a criminal to a person who is now teaching criminals how to change their life." Was he using any human influence, or was he using only God's relationship and fellowship? My friend, he did not have a ritual of praying for so many hours. People have a ritual of praying for so many hours, but still have no relationship with God. What God is looking at, not a prayer life of 10 hours and 15 hours. He is looking at a life where He can have a personal relationship with us, a love relationship where you are saying, "Lord, if that is what you want me to do, I'm willing to do anything you tell me to do." Not a person who is praying and praying and praying, but when it comes to doing His will, doing His word, a person is all the time doing what I want. That's pride. You can be praying for 10 hours, but still walking in pride. Another person might be praying for 5 minutes, but walking in total humility, saying, "God, if this is what you want me to do, I am ready to face the music, I'm ready to face the persecution, I'm ready to face the shame and anything that comes against me, but I want to be with you." And a person who has got that kind of an desire, that kind of a attitude, God says, "My grace will exalt you and take you to a position that your eyes have not seen, that your ears have not heard, that has not entered your heart. Those things I have already prepared for you." It's not that when you change, I will prepare for you. I have made a whole movie for you. And in this movie, you are the hero, you are the heroine, and the place that I've chosen for you is beyond your capacity, beyond your ability. And for you to discover that position, there is only one thing: humble. Humble. Agree with me. Humble. Be with me. Be with me in my relationship with you. And even though you have made a mess after mess after mess after mess, doesn't matter. All that mess, my son has paid the price for you. And he declares, "Forgiven, let's start a new life, a new beginning, together, hand in hand." And that's the God whom we serve. तर ताच्या जिवितान आमी पळयता आतां ताका Thank you. बंदखणीन घाल्लो आनी Put the Bible, brother. बंदखणीन आसलो तेन्ना बंदखण ताका जाली एक एकदम बरी सुवात, कित्याक थंय तो आतां देवाच्या मोगान पडलो. दीस आनी रात तो बायबल वाचूंक लागलो, बायबलाचेर नियाळ करूंक लागलो आनी तेच उतर शिकूंक लागलो. आतां बेश्टे आपणाक समजता ते भाशेन न्हय, तो शिकयता पळय ती कॉलेज आसता, बायबल कॉलेज, ताचो तो एक स्टुडंट जालो. एडमिशन घेतलें आनी थंयसर थावन ताका शिकवण येताली, बूक येताले, त्या बुकाचेर तो शिकतालो. आनी ताणें आपली आतां आमी कॉलेज कशी करता तशी कॉलेज स्टार्ट केली शिकोवपाक, शिकपाक. आनी ताचो आतां And निमाणो whatever he was learning, he was teaching to his fellow brothers in the prison. He started his own small church. ताणें थंयसर बंदखणीन जी ती शिकवण घेतालो आनी आपल्या जिवितान आपणायतालो, तो आतां दुसरे पळय बंदखणीन आसात त्या भावांक तो आपूण शिकयतालो. ताणें एक ल्हानशी इगर्ज माता थंयसर तयार केली आनी ते आपले देवाचें उतर आपले भितर आहा तें तांकां शिकोवंक लागलो. आनी अशें तोय शिकवण घेतालो आनी ताका निमाणी एग्जाम दिवपाक जेरुजाल्याच्या गांवांत वचचो पडलो. ताचो गांव येवक आनी हांगा बरो पयस वचचो पडलो. आतां एक कायदो आसा, जे बंदखणीन आसा तांकां तर भितर वचोंक जाय जाल्यार एक 10 दिसांची तांकां अशी परवानगी दितात. आनी पूण त्या त्याच गांवान आतां हें जावलें आसलें, ताका विमान धरून दुसऱ्या गांवान वचोंक जाय पयस, असलो कायदो नासलो. What do you say for country? दुसऱ्या एक देश देशात. एक हा, देश सोडून हा, देश सोडून देश. दुसऱ्या भायल्या देशांत ताका वचचो पडलो. आतां असलो बंदखणीन जो आसता ताका एक असो कांय किकोन केल्लो आसा आनी असल्या मनशाक आतां व्हडलें हें दिवपाचें, थंय देश सोडून वचपाक असलो असलो कायदो ना. पूण तो आपलें काम करीत रावलो आनी देवाच्या मोगान तो ती शिकवण घेतालो. आतां देवाची कृपा ताचेर आसली आनी एक कुरपेक लागून ताणें पळय एप्लिकेशन बरयल्लें की आपणाक एग्जाम आन्सर करपाक जेरुसलेमाक वचोंक जाय. ताचें एप्लिकेशन पास जालें आनी ताका परवानगी मेवली तिचोर वचपाक. तिचोर तो गेलो आनी ताणें आपलें पूण तें शिकता आसतना परवानगी मेवच्या आदीं आनी एक मदें घडलें. 8 म्हयन्यांनी ताची पळय बायबल स्टडी चलताली. ताच्या बायलेची ताका लेटर येता की हांवें तुका डिवोर्स दिवपाक एप्लिकेशन No, घाल्लें no, आसा. no, she was already divorced. तिणें ताका सांगलें की आपूण तुका डायवोर्स केलो म्हणून, म्हणजे आतां आनी कांय ना आमचें, आमचें काजार आपूण मोडटा अशें म्हणून ताका सांगलें. आतां तो देवाचें उतर हांगासर शिकता, देवाच्या मोगान पडला, देवाची वाट चलता आनी हो ताका एक धोको कसो देंवचार दिता. पूण तो आपलें करीत रावलो, आपलें काम सोडिना, करीत रावलो. तो एग्जामीक वेता, एग्जाम आन्सर करता आनी एग्जाम जातोच आनी येता त्या गांवांत आसतना थिचोर देव ताच्या जिवितान आनी एक वस्तोरी घालता. आनी ती वस्तुरी जे बणखणींतल्या मनशाची सेवा करताली, काम करताली, असली मनीस तिचे काळीज आनी तिची चिंतनां आनी ताची चिंतनां एक आसली. असली वस्तुरी ताच्या जिवितान देव घालता आनी ते वस्तुरेशी तो आतां लग्न जाता. आनी आतां बरोबर ती ताची बणखण सोंपता आनी बरोबर ती आतां बणखणींत आसलेल्या मनशांची सेवा करतात. प्रिजन मिनिस्ट्री म्हणटात, म्हणजे बणखणीन आसलेल्या मनशांक देवाचें उतर दिवपाक, देवाची वाट शिकोवपाक आनी तांचें जिवीत कशें बदलूंक जाय. दोगांय घोव बायलां आतां देवाचो वावर हो फुडें व्हरता. आतां आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी खालती जाता आनी देवाची कृपा आमचेर येता, जें कितें सारकेंच वायट आनी बिगडलेलें, इबाडलेलें कशें दिसता, तीच परिस्थिती देव आतां एकदम सुदारतलो आनी एकदम बरें चित्र अशें ताचें घडोवन हाडटलो. घडयेक देंवचार तुका सांगता, आतां पळय तुजें जिवीत कसलें आसा. ओ तुका दिसता म्हजें जिवीत कितें आतां. तो म्हणटा, देव म्हणटा, एक व्हडलें पळय चित्र आसा, त्या व्हडल्या चित्रांतलो तुजो कोश्ट आनी तुजो त्रास जो आतां आसा तो एक इल्लोसो भाग कसो. जेन्ना तूं आख्खें चित्र पळयतलो, तो म्हणटलो, आ, हें चित्र तुवें म्हाका तयार केल्लें, असो तूं अजाप जातलो. पूण देव म्हणटा, तें बरें चित्र आपूण तुका केन्ना दाखयतलो? जेन्ना तूं तुजी वाट बदलताय आनी म्हज्या मुखार घालतो जावन येताय पळय, तेन्नाच तें आख्खें चित्र हांव तुका दाखयतलो. आतां तुज्या कोश्टान तूं आसाय थिचोर तूं म्हजो हात दवर आनी म्हजे वाटेन तूं चलत राव आनी मागीरूच तें आख्खें चित्र तुजे मुखार उकडटेलें. आतां जायतो लोक असो आसता की तो फकत मागण्यानूच वेळ सारूंक सोदता. फक्त सकाळी उठले, मागणें केलें आनी मागण्यान. घडये तूं 10 वरां मागण्यान सारताय, पूण तुजें जिवीत तूं बदलूंक सोदिनाय, जिवीत आसा तशेंच चलयताय जाल्यार कांयच बरेंपण येवचें ना तुज्या जिवितान. देवाक घडयेक तूं तुजे लागीं बसोन मागणें करपाक आनी रोजार करपाक टायम ना. घडयेक 5-10 मिनटां तूं रोजार करताय, पूण सगलो दीस तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवीत जियेताय आनी देवाचें उतर पाळटाय जाल्यार देवाची कृपा तुजेर भरपूर आसतली. तर फक्त मागणेच केलें जाल्यार जायना, जिवीत बदलपाची एकदम गरज. That जिवीत बदली means if you are praying and you are in pride, you will not experience grace. जरी You are praying and you are agreeing to God's word. Now grace will help you to obey the word. आतां मागणें केलें पूण तुजें जिवीत गर्वाचें जिवीत आसा जाल्यार तें मागणें कित्याकूच उपकारचें ना. पूण तूं मागणें करताय आनी खालतीपणान चलताय, खालतीपण आसा थंयसर कृपा आसा. म्हणटकच खालतेपण, मागणें आनी कृपा आनी आतां तुजें जिवीत एकदम बरें आनी उजवाडीत जातलें. तूं आतां तूं आमचें मागणें, आमचें जिवीत कशें जावपा जाय? देवाच्या मोगान आमी पडपाची गरज. देवा मदें आनी आमचे मदें एकदम खोर सोयरीगत जावपाची गरज. आख्खेच आमी खालतेपणान चलून कसली पिडा, कसले आमची पिडापीड येवं, कसलें वादळ येवं, कितली आमकां लज भोगोंक पडों, पूण आमी देवाक आमची भास दिल्या. तुज्या उतरा प्रमाणे तुजे वाटेन आमी चलतले आनी उतर पाळटेल्या, तेच भाशेक आमी धीर राव, धीर धिरान चलया आनी तेन्ना देव आमचे बरोबर आसतलो. आमी देवाची वाट सोडून इल्ल्याशा वेळाक पासून दुसरी वाट, देंवचाराची वाट धरची न्ही, संवसारी वाट धरची न्ही, पूण देवाच्या वाटेनूच चलया. आनी जेन्ना देवाची कृपा येतली तेन्ना तो आमकां इतलो वयर उबारतलो, आमी केन्नाच चिंतूंक ना, आमच्या मनांत तसलीं चिंतनां येवकूच ना आनी आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना आनी कानांनी आयकूंक ना असल्या जाग्यार देव आमकां आपले कृपे वरवीं वयर उबारतलो. आनी देव म्हणटा, आपल्या तुज्या जिविताक एक आख्खी एक बरी मुवी कशी तयार केल्या. जे भशेन आमी चित्र पळोवंक वेता, मुवी पळोवंक वेता, तसले एक बरी मुवी हांवें तयार केल्या आनी त्या मुवीचो हिरो आनी हिरोईन तूं जावन आसा. तुका एक व्हडलो जागो हांवें दवरलेलो आसा. तुज्या वरवीं आख्खें तुजें जिवीत बदलतलें आनी आख्खें तुज्या कुटुंबाचें आनी जायत्या जाण जे इफेनाचे वाटेर आसा तांचें जिवीत बदलपाक तूं एक बेसावी मनीस जातलो. तर एकूच करपाची गरज आसा आमचें जिवीत बदलपाक. आतां तुजें फाटलें जिवीत कशें आसलें, हांवें असले गुन्यांव केल्यात, इसले चुकी केल्यात आनी आतां म्हाका देव हिरो करतलो अशें तुका दिसतलें. देव म्हणटा ते सगळ्या चुकीचें फारीकपण म्हजे पुतान खुर्साचेर घेतलां आनी तुका चुकी मेकलो केल्लो आसा, पातका मेकलो केल्लो आसा. तर तुजें काम फक्त खालती जावप, कुरपेन भरप, तुजें जिवीत बरें करप आनी दुसऱ्यांचें जिवीत बरेपणाक पावोवप. Can you write it in capital letters? Thank you, Jesus. Can you just write one line in capital letters? Because many people who go for counseling get deceived with the wrong counseling. Please write it in capital letters. God never consults. God never consults our past to give us a future. Many a time the counselor will say, because you have done this, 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 and this, your life is this, and your life will be miserable. Absolutely wrong. If you have done this, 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 which has been wrong, and you make a decision to renew your mind and humble yourself, God says, even though your past was bad, but I will change your future. What your eyes have not seen, what your ears have not heard, what has not entered your heart, those things I will prepared for you. And if a counselor is still insisting on you, then ask the counselor one question: How many people did St. Paul murder? I have not committed a single murder. And if he, who committed so many murders, but when he humbled and agreed with God, God turned that Saul into Paul and he became such a threat to the devil's kingdom. I am also a threat to the devil's kingdom because I've changed my thinking. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. And somebody, some counselor might say there is somebody who has done occult on you and some evil spirits are on you and all those things. Tell the person. The Bible says, when I humble myself before God, the grace of God is good enough to fix the occult, witchcraft, and all those spirits. They are no match in the presence of God. Are you listening? Are you listening? This is the truth. But when I do not know the truth and the counselor says, there's a bondage on your life, there's a curse on your life, there's a occult on your life, and you don't know the truth and you believe those words. The moment you have believed those words, a question: are you in pride or humble? Because God said, I'm with you. What are you saying? Evil spirit is with me. Pride or humble? Pride. And if it is pride, is there a war now? So is your trouble going to increase or decrease? Increase. And when the troubles are increasing, what are you thinking? Those spirits are troubling me more. Aha. God is saying, change your thinking. That's why the troubles are increasing. You change your thinking. Now the troubles are gone. Now you are a troublemaker for the devil. Do you know when I'm preaching now, how many demons must be screaming? Do you know how many demons must be screaming now? Because the moment the person comes to know the truth, he says, devil, your days are over with me. You can't trouble me anymore. I now know the truth. All I need is to humble myself, and God's grace can fix you up. So don't come and threaten me. If God's grace can fix this man and turn his life around and make him a champion, praise God, how much more? Has anybody gone through this? 55 years of imprisonment. And if God can choose a person like this who said, God, I'm ready to face the music, but I'm stuck to you. I'm going to do what you say, not what I feel or what the fear says or what the doubt says. I'm fixed on you. That's humility. And when humility is there, Jesus is there, because Jesus himself is full of grace and truth. Can we give the Lord a good clap, not a confused clap? Hallelujah. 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 Do you know when many of you who are watching this testimony are saying, parents might be saying, thank God my son is not there. Yes, he has gone away, but not so much. Hey, praise God, that same grace is working in my son's life. The mama never quit. She kept praying. She kept praying. It looked like it was going crazy, and it looked like it's going more crazy. And now when she hears that my son has got 55 years of imprisonment, it must have made her crazy. I think the devil must have given her a sleepless night. But you know what? She must have turned around and said, all I need my son to get him to Jesus. And once he gets to Jesus and humbles himself, Satan, I've got news to tell you, he's getting champion in the very area where you tried to put him in the prison. He will be a champion in the prison, teaching how to come out of their prison. Are you listening? My God is a God who does works beyond imagination. Touch your neighbor and tell your neighbor, you might be seeing a lot of defects in me, but I'm still work in progress. I'm working. I'm working. I'm working. It is not that I'm work stopped. I'm working. And wherever they have that board, work in progress, they write down what? Inconvenience. So when you feel some inconvenience with me, please bear with me, because I'm not yet finished. My God is still working in me. And the moment He starts working in me, and when He begins to get me out of some areas, you watch me. You watch me. You cannot get a sample like me. Go and search the whole world. God has made everybody unique, everybody different, and the more and more we humble, He's going to make us so unique that people will say, hey, isn't he the same fellow, man? Yeah, he's the same fellow. But look, look, look what the Lord has done. Look, look, look what the Lord. And look, look, look what the Lord. I remember one incident. Just give me one chance, please. I know you are getting more trained because I'm putting more pressure on you. I got one day one lady, and I was preaching there, and this lady came and said, hey, listen, I know your life. I know what you did. I know what you did, and I know everything. And I said, whom do you know? You are Johnson, isn't it? I said, which Johnson are you talking about? The one who did this and this. And I said, you did not know? He died 2 years back. He died 2 years back. They did not call you for the funeral? She said, no, I don't know. I said, that Johnson died. This is the born again Johnson. Praise God. So don't come and tell me what I did in the past, what I did on the past. Jesus said He nailed it on the cross, and He said, He declared me free. And He said, son, I don't remember it, you don't remember it. When you want to remember it as a testimony to give it to somebody. But don't remember it as a guilt. Don't remember it as a condemnation, because I fixed it on the cross. Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. So anybody who wants to tell my past, please attend. I'll show you the video of the funeral. I don't have the cassette actually. Hallelujah. I don't know how many got buried in this place. Their old self got buried over here, and they walked out of this place born again. New Christian, new creation. That's why that's why this place is called New Creation. Means what? Get your old man, which you we burn during the old year, right? The end of the year, you burn the old man. Our old man, our old nature has to be nailed on the cross. And that's why God has prepared this place where a person comes, listens to the gospel, accepts the gospel of Christ, makes Jesus the Lord of his life. The old man is nailed on the cross, and there the old self is dead, and a born again person gets a new birth over here and he walks out of this place a new creation. Can you touch your neighbor and tell your neighbor, he's talking about me? He's talking about me. That's me. I got buried here and I got born again. Marina, you got born here. We buried you here. How many years back? 2 years? Praise God. But we did not put that RIP. I got buried in Chembur. If anybody wants to visit the grave, please visit 12th Cross Road, Chembur. The Blessed Sacrament is there. That's exactly where I got buried, my old self. And I got united with Christ in Jesus' name. Happy Easter. Happy Christmas. For us, every day is Good Friday, every day is Easter, and every day is Christmas. Because every day you get crucified of the flesh, and every day God is the one who is exalting you with His grace, the resurrection. Hallelujah. And every day you leave your home, just like Jesus left his home, heaven, and came and landed on earth. That's Christmas, when the Son was not found home. That's Christmas. In the same way, we who are born again, new creations, we are not found at home because we are on a mission. That's happy Christmas. When we get crucified for the gospel, every day putting our flesh to death with our free choice because we love Jesus. Good Friday. Aha. And every time we humble and God raises us up with His Holy Spirit, with the grace of God, happy Easter. But if you're found at home with a turkey right in front and with a fork and a knife, that's a duplicate Christmas. A turkey and a candlelight there, and the whole family sitting, sharpening their knife, and now cutting the turkey. That's not Christmas. The real Christmas is a person who comes on a mission and says, "Lord, I'm going to live for you." That's what the Son of God did when he left heaven and came to this earth. Not to live for himself, but to die for us and fulfill the Father's mission. That's real Christmas. Merry Christmas! And if you are found at home without a mission, nobody's talking now. Thank you, Jesus. Some people are praying, "What Christmas, Lord? Here we are hungry. Ask him to break for lunch." Yeah, you finish that, we'll break for lunch, no problem. तर भावान आमकां एक ओळ बरय म्हूण सांगलेली. जेन्ना देव आमचें जिवीत बरें करूंक सोदता, आमकां बरो फुडार दिवंक सोदता, बेसांवांनी भरूंक सोदता, तो केन्नाच आमच्या आदल्या पातकी जिविताचेर नदर मारिना. तें तो म्हणटा आपलें तें जिवीत पाटी घालें, तें काबार केलें, आपूण ताचो उगडास दरिना, तूंय तुज्या आदल्या जिविताचो उगडास दरनाका. आनी जरी तर तुका उगडास धरूंक जाय जाल्यार तें जिवीत बदल्लां, तें कशें तुवें बदलून नवो जालाय ते ताका लागून उगडास धर. फक्त असो आपूण एक गुलाम आसलो, आपूण असो जालो, वायट आसलो, ती खंत घेवन बसनाका, पूण म्हजें आदलें जिवीत वायट आसलें, आपलें बदल्लां आनी दुसऱ्यांक शिकोवण कशी कशें ताचें जिवीत वायट आसलें आनी त्या जिविता वरवीं तुजेंय जिवीत तूं बरें करूं शकता. देखून जाय जाल्यार उगडास धर, पूण वायट मनान ऑर तुका दुखी करपाक उगडास धरूं नाका. जायते फावटी आमकां कावन्सिलर सांगतात, कावन्सिलरांक अशें केन्नाय थोडे प्रे मिटींगूय थोडे प्रिचर आसा ते अशें सांगतात, तूं हे त्रास भोगताय, तुज्या जिवितान असलो कश्ट आयिल्लो आसा कित्याक तुवें आदल्या जिवितान अशें अशें केलाय, खूब पातक आदारलाय आनी खूब वायट कोन्न्यो केलाय, देखून तूं तें भोगताय. And it will go on for your generation. आनी आतां तूंच भोगचो न्हय, पूण तुजी भुरगीं आनी तुजी नातरां आनी पणटुरां सुद्दां ते वायट जे तुवें केलां तें तांचेरूय येतलें अशें Tell me, सांगतात. If that was true, what would have been my condition? तर भाव म्हणटा Hey, let's talk, let's talk. If that was true, what should have been my condition? And what should have been my condition of my children? But that did not happen. Why it did not happen? Because we made a choice to humble. And when you make a choice to humble, all that the devil had made a game for so many 33 years, all his game got lost in a moment. Because when God's grace shows up, what the devil worked for 33 years, all went into the gutter. That's the truth. You forgot? No, it's there. Sorry, I am putting more pressure on you. तर कावन्सिलर अशें कडेन सांगता Sorry, brother. आसतले. No problem. No? Counsellor सांगता आसतले की He's saying put more pressure. He will never say no. See how much she knows you. Counsellor अशें सांगता आसतले की अशें जालें तुवें दादा आदलें and जिवीत daughter, केलें no? पातकां केल्या कितें केल्याय म्हणून अशें जाता पूण तो म्हणटा दादा आपले बोली. आपलें तर उदाहरण घेशी तूं आपलें जिवीत कितलें वायट आसलें आपणें कसले कसले वायट वस्तू केल्यात आनी देवान आज म्हाका कितल्या बेसांवांनी भरला तर हें कित्या खातीर कित्याक हांवें निर्णय केलो म्हजें जिवीत बदलपाक म्हजी वागणूक म्हजी चिंतना बदलून खालतेपणान हांव चल्लो देखून देवाची कृपा आयली आनी सगळे म्हजे I पाटले did not change my life. I humbled and God's grace changed my life. Praise God. Make that clear. I never changed my life, but the grace of God changed my. आपणे फक्त निर्णय केलो खालतेपणान चलपाक जो गर्वान हांव चलतालो तो गर्व सोडून दिलो आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आपूण मानून देवाचें उतर मानतलो म्हण इतलोच निर्णय केलो. आतां आपूण खालतो जालो देखून देवाची कृपा आयली आनी त्या देवाचे कृपेन म्हजें जिवीत बदललें. That grace helped me to obey the word. I could not obey the word. The grace of God helped me to obey the word. देवाचें उतर आपूण वाचतालो शिकतालो पूण तें पाळूंक म्हाका जायना जालें पूण जेन्ना देवाची कृपा आयली ते कृपेन आदार दिलो तें उतर पाळपाक. That is very important. हें एकदम गरजेचें आमकां. आमी देवाचें उतर कोणेक शिकता पूण पाळचो उगोत येता पळय तेन्ना जेन्ना एक परिस्थिती येता कोण म्हाका रागान म्हजे लागीं उलयता हांव मोगान उलोवपाक जायना मनशाचे शक्तेन जायना पूण आमी म्हणटा दोनया म्हजे लागीं जायना तुजी कृपा दी तुजी हांव खालतो जाता तुजे मुखार कृपा येता आनी तूं मोगान ताका परत answer Say that, दिता. please explain that. Very nicely you explain, please. जेन्ना कोण म्हजे लागीं रागान उलयता म्हाका कसली अशी उतरां दिता अपमानाची उतरां दिता आतां म्हजे मनशाचे स्वयं म्हणटा तूं ताका परत अपमान कर तसोच तुज्या रागान उलय आनी तोंड भर दी म्हणटा पळय तशें. Or sit and cry. नाजाल्यार काय म्हणनाका पूण भितर वच आनी रड तुजो ताणें And, म्हाका and अशें keep कित्याक on म्हणलें. worrying. आनी ताचे बद्दल जे ताणें अशें कित्याक म्हणलें तो कोण म्हाका म्हणपाक तो कितें समजता ताचेरूच तूं भितर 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 शिजलेल्या भशेन Both the जाता. conditions are pride. आतां दोनूय आमी केला ते ताका परते दिता ते आनी भितरल्यान रडटा वा फुगार जाता पळय दोनूय म्हणल्यार गर्वान चलप. But when I say, Lord, please help me पूण हांव जेन्ना म्हणटा दोनया तो म्हाका अपमान करता पूण तूं जो आदार म्हाका दी to love this person, ह्या मनशाचो मोग करूंक to genuinely forgive this person, खरेंच ताका भोगसूंक grace will help you to do it. आतां ह्या वेळार देवाची कृपा येतली म्हाका गोठाय मेवतली आनी देवाची शक्तेन हांव त्या मनशाक भोगसूंक पावतलो आनी खरोच ताचो मोग करूंक पावतलो. आतां जायते फावट कावन्सिलर अशेंय आमकां सांगतात की तुजेर कोणें तरी कितें करून घालां. Does it happen in Goa? आयकता आमी असलें म्हणलेलें कोणें करून घालां शेजाऱ्यांनी In घालां Bombay we सोयऱ्यांनी. say, in Bombay it is there. If you are Goa? आसा गोंयांत आसा अशें आमी आयकता कोणें शिराप तुजेर घाला कोणें आनी नहीं कितें नहीं कर सिरप नहीं, लिंबू वो घुमाया, ते, पेरू घुमाया, आम घुमाया, कैशू नट घुमाया, काजू घुमाया. कितें तरी करून घाला म्हणजे खंयचे लिंबू जे अशें कितें गुणान आनी घाला मिरसांग. आनी मिरसांग नाल्यार कितें तरी दुसरी खंयची फळां नाल्लाचेर कितें केल्लें आसा आनी कितें तें खूब आसा लोक घेवन बसलेलो आसता आपले तकलेन. आतां म्हणटा ही कावन्सिलराची उतरां पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा सगले शिराप आनी सगले जे कोणें कितें केलां तितले जेजून आपणाचेर घेवन खुर्सार ताणें ते सगले शिराप खिळायले आनी ते काबार जाले आनी ताच्या जाग्यार तुका बेसांवां दिल्यान तें उतर तूं घेवन गोड धरून बस ते लिंबूचे आनी ते नाल्लांचे आनी तसले घेवन बसनाका. आनी ते कावन्सिलराक सांग तशें तर तूं सांगताय जाल्यार आदल्या जिविताक लागून हांव भोगता जाल्यार बागयोन पावलूचें जिवीत कितें आसलें ताणें लोकांक जिवेशी मारलेलें कितले घरांचे Has anybody इबाड committed केलो. murder here? Paul, if Paul was sitting here and if somebody had to ask, has somebody committed murder here? हांगासर बागयोन You know, when I, Paul when I, when I go to Colombo on Thursdays, there's a meeting. Just give me a chance, I am sorry. No, no. There's a meeting in the evening. where the alcoholics who are in the rehab, they have got cleared up. They go into the world and they live now a clean life. So every Thursday they have a meeting. And on once a month is a dinner time. So all these ex alcoholics, drug addicts, okay, they come to a place and there is a dinner. So I always, when I go, they give me a chance during the dinner time. So they are all assembled. And one day I just made a question, I did not know. I said, is there anybody who has been in the prison? I'm preaching on Paul, okay? Is there anybody there who has been on the prison? Lift your hand up. And I'm looking, tuck, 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 tuck. So many hands lifted up. I said, what? I'm not talking prison of sin. They are saying, no, real prison. But our lives have changed. Praise God. And what a joy to go there and preach to them, and they listen to the truth and they apply the truth. And when we meet again the next month, they are saying, it works, man, it works. It always works. God's word never fails. It always works when you agree with His word. तर बाबान आमकां सांगलें जायते फावटी कावन्सिलर अशें सांगतात की कोणें शिराप कोणें तरी कितें करून घालां आनी ताका लागून तो अशें भोगताय. पूण तुमकां तांकां विचार आदल्या जिविताक लागून भोगता म्हणटा पळय तें, वा म्हज्या पातकी जिविताक लागून भोगता म्हणटा तें, बागेवन पावलोच्या जिविताची नदर मारल्यार कितें म्हणून तूं आमकां सांगतलो? ताणें इतले लोकांक जिवेशी मारलेले आनी इतले लोकांचे घराबे इबाड केल्ले, पूण ताका देवान इतलो कुरपेन भरलो ज्या वेळार ताणें देवाक आपलो दोनी सोनी सोमी म्हूण मानून घेतलो. काल आमी पळयला घोड्यार तो वेतालो, तो सोकला पडलो, उजवाड ताचेर आयलो आनी त्याच वेळार ताणें दोनयांक विचारलें, दोनया हांवें कितें केल्लें तुका जाय? आनी देवाची जी वाट आसली जेजून ताका सांगलें तेच वाटेन तो चल्लो आनी इतले कुरपेन भरलो तो जेजूचो सारको पाटलावता जालो. जेजू भाशेनूच तो आपलें जिवीत जियोंक, ताचें कांयच न्ही, फक्त जेजूचें जिवीत तो जियेतालो. तर भाव म्हणटा असलो आपणाक उगडास आयलो कोलंबच्या गांवान एक अशें आसा जे No, no, we have got 2 rehabs working there. थंयसर 2 घरां आसा ज्या घरांनी आदी सोरो पियेताले पळय ते भाव थंयसर आसले. In one rehab we got about 96 people. एका घरान 96 भुरगे आसात. And in another one there is 78 people. आनी दुसऱ्या घरान 78 लोक आसात जे तांचें जिवीत सोऱ्यान आनी बेबदिकायेन आनी गुंगी वखदांनी तांचें जिवीत काबार जाल्लें असले भाव थंयसर आसात. तर तांची मिटींग आसता एक म्हयन्याक Once एक they फावट. finish their period, they go back home, they start working. But on a Thursday evening, every week they meet in a common hall. आतां ते त्या घरांत आसता, थोडो तेंप थंयसर आसता, ताणें आपलें मन बदल्लें, चिंतना बदल्ली, ते बरे जाले, ते आतां परते आपल्या घरा वेतात, आपल्या फामिलीन ते जियेतात. पूण दर एका ब्रेस्तारा एक मिटींग आसता आनी ते मिटिंगेक ते सगळे थंयसर येतात आनी थंयसर येवन ते उलयतात आनी आदलें आपलें जिवीत कशें जालें, आतां कशें बदल्लां, कसो देवाचो वावर फुडें करुया हाचेर ते उलयतात. आनी एक म्हयन्याक एक फावट ते सगळे एक डिनराक आसतात, म्हणजे ते बरोबर सगळे बसोन जेवण घेतात. भाव म्हणटा एक आपणाक सोयेक मेवलो थंयसर वचपाक, तांचे लागीं उलोवपाक आनी आपूण बागेवन पावलाच्या जिविताचेर तांकां शिकोवन दितालो. आनी आपणें बेश्टें म्हणलें कोण तरी हांगासर आसात जो बणकणीन पडलेलो, जाल्यार सगळ्यांचे हात वयर येवंक लागले. आपणें सांगलें ना आपूण पातकाची बणकणीन पडलो अशें म्हणिना, खरें बणकणीन कोण तरी आसले हांगासर जाल्यार म्हणटा वय तांचें जिवीत तशेंच आसलें, तांणी कितें ना कितें वायट केल्लें, खून आदारलेलो, कितें तरी केलें म्हणून ते बणकणीन पावल्ले. आनी जेन्ना असल्या मनशांक देवाचे कृपेची खबर मेवता, देवाच्या मोगाची खबर मेवता, खरेंच ते आपणायतात, ती स्विकारतात आनी ताचे प्रमाणे जिवीत जियेतात. आनी दुसरे फावटी वता तेन्ना म्हणटा भाव तुवें आमकां शिकयलें आदले फावटींनी, आमी तें केलें, वेव्हारान घालें आनी खरेंच तें जालें, तूं सांगतालो पळय तशेंच तें जालें आनी पळय आमी तें रिजल्ट घेवन आयले, हांव तुमकां सांगता अशें अशें आमी केलें आनी तें आपल्या जिवितान घडलें म्हणून. तर बाबान आनीक आमकां सांगता हो आमी विडियो जो पळयताले हांव ताच्या जिवितांत तो असलो असलो मनीस इतले वायट ताणें केल्ले, बँक चोरून तो दुसऱ्या गांवांत पावलो, ताचेर बणकोणीचें फॉर्मण पडलेलें 50 आनी 5 वर्सांचें, ताचें तर जिवीत देव बदलूंक शकलो. कुरपे वरवीं फक्त 3 वर्सां ती बणकोणीची ख्यास केली जाल्यार आमच्याय जिवितांत भरपूर देव कृपा व्हांवोवन आपले कुरपे वरवीं आमच्या जिवितांत तो बदलाव हाडूंक सोदता. आनी ताचो जेन्ना देव आमच्या जिवितान वावुरता तेन्ना आमच्यान चिंतूंक जायना, आमी आयकूंक ना, पळोवंक ना, पळय इतल्या उचल्या जाग्यार देव आमकां पावयतलो. घडयेक आतां आमचें जिवीत सारकें ना, आतां आमचें जिवीत वांकडें आसा आनी सगळें दुख्ख कशें दिसता, पूण आमी समजूंक फावना की आमचें जिवीत इतल्यानूच सोंपलें म्हणून. आमच्या जिविताक बरो फुडार आनी बरी येवजण देवान तयार केल्ली आसा आनी ही जावन आसा ती वाट, ते वाटेक आमी आसा. आतां हें एग्जाम्पल हें हाचें बरें शिकोवपा भावान उदाहरण दिलां. जरी तर एक कितें बांदतात, एक पूल बांदतात वो कितें बांदतात, थंयसर तो पूल तयार जावच्या आदी, तें बरें घर तयार जावच्या आदी खूब थंयसर कितें तरी आसता, सगळे गुणे चिरे लोखण खिळे पडलेले आसता आनी आमकां दिसता ए कसली सुवात रे, बरी ना म्हणून. पूण आमी जाणो हें सगळें आसा तें सारकें जाग्यार पडटच एक व्हडलें बरें कितें थंयसर सुंदर तयार जातलें. तर आतां आमी जावन आसा तसली सुवात, आमच्या जिवितान हें काम चालू आसा, बरी आमकां करपाक देव वावुरता आनी आमी इंग्लिशीन वर्क इन प्रोग्रेस म्हणटा, म्हणजे काम चालू आसा आनी तें काम एक दीस सोंपतलें. तर आमच्या जिवितान चलता पळय तें फक्त काम चालू आसा, देवान तें काम बंद करूंक ना, तो आमच्या जिवितांतल्यान वावुरता देखून आमचें जिवीत तशें आसा. पूण आमी जेन्ना देवाक परवानगी दिता, खालती जाता, आमचें जिवीत फुडें व्हरपाक खरेंच तें काम जें देव करूंक सोदता तें एकदम बरें सुंदर जातलें. आमी आमच्या जिविताक मरूंक जाय. आतां भाव आमकां उदाहरण दिता, आपलें जिवीत म्हणटा कितें आसलें, कितलें वायट आसलें. जायतो लोक आमकां आदल्या जिविताचो उगडास करूंक सोदता. आपलें उदाहरण दिता पळय तेन्ना सांगता, एक बायल म्हणटा आपणाक बॉम्बेच्या गांवानूच एक फावट मेवली आनी अरे तूं न्ही रे तो जॉन्सन म्हणटा, तो असो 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 आसलो, तो तो म्हणटा तूं खंयच्या जॉन्सनाची खबर कोत्ताय कारण आपणें विचारलें म्हणटा, तो तो हें कोत्तालो, तो हें कोत्तालो, हें कोत्तालो, तें कोत्तालो, आनी तो तो मेलो, 2 वर्सां फाटीं मेलो. म्हणल्यार मेलो तुका इंताराक आपोवंक ना काय विचारलें म्हणटा आपणें, जाल्यार तो म्हणटा ना. तर म्हणटा चेंबूरच्या इगोजेन पवित्र पवित्र संस्कार आसा पळय थिचोर ताचें मरण जालें, ताचें आदलें जिवीत काबार जालें आनी हो जॉन्सन जावन आसा एक नवी रचना, नवो जल्म घेतलेलो मनीस, तो ते आदलो काबार जालो. आतां आमच्या जिवितांत आमी वर्साक एक फावटी निमाणो शुक्रार म्हूण मानता, वो वर्साक एक फावटी क्रिसमस म्हूण मनयता आनी आनी एक वर्साक एक फावटी पास्काची परब मनयता. पूण भाव म्हणटा ज्या दर एक दिसा जरी तर तूं तुज्याच तुज्या स्वार्थाक तूं मरताय, तुजी वाट फुडें व्हरनाय, पूण तुजी वाट बंद करताय, तूं चेपोन उरताय आनी जेजूक तर फुडें व्हरताय, तो जावन आसा तुजो निमाणो शुक्रार. फक्त एकूच पावट जातलें पास्काच्या काळारूच आमी हें करुया, त्रास घेवया आमच्या जिवितांत, नाजाल्यार बरें जिवीत जिवया अशें न्ही. दर एका दिसा आमची जिवीत आमी चेपोवंक जाय आनी तें सोंपोवंक जाय आनी काबार करूंक जाय, आमकां काबार करूंक जाय आनी जेजूक वयर व्हरोंक जाय. तो जावन आसा आमचो निमाणो शुक्रार. आतां क्रिसमस म्हणल्यार कितें? जेजून स्वर्ग सोडलो आनी संवसारांत आयलो. स्वर्गार तो ना जालो, तो संवसारांत कित्याक आयलो? बापाचें कार्य फुडें व्हरपाक. जेन्ना आमी आमचो घराबो, आमची फामील, आमचें काम आनी म्हजो संतोश हांव सोडटा आनी देवाचें कार्य करपाक, देवाचो वावर फुडें व्हरपाक फुडें सरता, तें जावन आसा आमचें क्रिसमस जण एकल्याचें. आनी तिसरें ताणें सांगलां इस्टर. आमकां सगल्यांक क्रिसमस म्हणजे बरी ती आमी घडये गोंयान आमी करिना आसत, पूण एक टर्की हाडटात, एक बरें म्हणजे सुकणेंच तें आमी कमी मारता तशें आंस म्हणल्यार रोस्टेड टर्की, पेरू पेरू म्हणटाले ताका, ते बरें न्हेसप आनी थंयसर आख्खो कुटूंब लागीं सरप, थंयसर एक बरी केक आसता, ते टर्की आसता आनी वात पेटयतात आनी मागीर आख्खो घराबो येवन बरें कातरून बरें ते रगडटात. तो जावन आसा आमचें क्रिसमस. तर तितल्यानूच आमी क्रिसमस सोंपोवचें न्ही फक्त भायली समारंभणी करून, पूण खरें क्रिसमस जें जेजून केलें, स्वर्ग सोडून बापाचें कार्य फुडें व्हेलें संवसारांत, तें काम तर आमी फुडें व्हरता जाल्यार दर एक दीस आमकां क्रिसमस म्हूण आमी मनोवंक शकतले. आनी तिसरें म्हणल्यार इस्टर, पास्कांची परब म्हणल्यार जेन्ना जेजू खालतो जालो बापाचे खुशेक, ताणें बोगसणें फावो केलें आनी बापाचे खुशेक खातीर ताणें आपलो प्राण दिवन आमकां सोडोवन दिवपाक प्राण दिलो आनी खुर्सार मेलो. 3 दिसांनी बापान ताका पुनर्जिवंत केलो. तशेंच जेन्ना आमी आमच्या पातकाक मरता, आमची वांकडी वाट आसा पळय ती सोडून दिता आनी खालतेपणान देवाचे कृपे वरवीं तो आमकां उबारता आनी वयर उखलता, तो जावन आसा आमची पास्का. तरी तिनूय सण जे आमी मानता वा मनयता ते आमच्या दर एक दिसा आमी मनोवपाक प्रयत्न करया आनी तेन्नाच खरें क्रिस्ती जिवीत आमी जिवंक पावतले. Praise God. Okay, please write down some points that we learned from the video. Some good points that we learned from the video. Grace calls us, grace calls us to possess, grace calls us to possess the right attitude. The right, grace calls us to possess the right attitude. The right attitude. Grace calls us to possess the right attitude. Was the mother speaking to the son to have the right attitude? What was the son's attitude? I want to keep the money and I want to keep away myself away from the country. What was mother's attitude? Son, you can deceive everybody, but you cannot deceive God. Come to the Lord, ask Him to forgive you, and He will give you a brand new life. So, grace always calls us to possess the right attitude. कृपा सदांच आमकां बरी ती वागणूक ओ बरें तें चिंतप विचून काडपाक आमकां आदार दिता. आतां त्या विडियोन आमी पळयला पळय, ती आवय त्या पुताक सांगताली, तुजें जिवीत बदल, तूं ये देवाशी ये. पूण ताका मातशें अवघड जातालें. पूण जेन्ना ताणें मान्य केलें, मानलें, आपली चूक मानली आनी भोगसणें मागलें, तेन्ना कृपा ताचेर आयली आनी ते कृपे वरवीं तो आपलो गांव सोडून तो हांगासर येवन आपली चूक मानून, जी शिक्षा आसली ती मानून घेवपाक तो तयार जालो. Hallelujah. Hallelujah. Second beautiful thing that we see is that we cannot receive the grace, that we cannot receive the grace, please underline reserved. We cannot receive the grace reserved for us. The grace reserved for us, please underline that word reserved for us. If we are too proud, if we are too proud. Ji Now let's see that example. The son, for 2 years, did God move on his behalf? When he was in the hiding, did God move in his behalf? No. Were things going negative? Yes. Did the FBI found his parents' house? Yes. Did the parents come to know the truth? Yes. Did the father talk to him? Yes. Now all this time, grace is reserved for him for a good future. But grace is not active because he's still walking in pride and not humble. So, in everybody's life over here, remember, because of what Jesus did for us on the cross, grace is reserved for us for every area, every situation of our life. But that grace to work in our life requires a change of thinking. As long as I'm in pride, the grace reserve doesn't work. The moment I humble, grace begins to work for me. Can we give the Lord a big hand for that? Come on. आनी एक पॉयंट आमी शिकल्या ह्या व्हिडियोंतल्यान, तो हो घडये कृपा देवान आमकां दवरल्या, घडयेक न्ही, देवान खरीच आमकां कृपा दवरलेली आसा आमच्या जिविताच्या दर एका भागाक, ते जे सारकें ना तें सारकें करपाक. पूण आमी तर आमचें जिवीत खालतीकायेन जियेना जाल्यार ती कृपा आमकां मेळना. आतां ह्या व्हिडियोन आमी पळयल्लें, ताणें बँकाची चोरी केली, ते पयशे घेवन तो त्या दुसऱ्या गांवान गेलो आनी 2 वर्सां तिचो तो जियेलो, हॉटेल सुरू केलें आनी तिचो रावतालो. पूण ह्या 2 वर्सांक येवाटीन देव ताच्या फावरान काम करिनासलो. ताच्या खातीर ती कृपा नासली. देखून ते पुलीस जे कितें करताले, ते पुलिसान ताचें घर सोदून काडलें, ताच्या आवय बापायक कितें तें सांगलें, आवय बापायक सोत तें गमलें की हो पुलिसांक फटोवन गेला म्हणून. म्हणटकच देवाची कृपा थंयसर नासली. पूण जेन्ना ताचें जिवीत बदललें, ताणें चूक मानली, खालतो जालो, तेन्नाच ती कृपा मेवली. आतां आमच्याय जिवितांत देवान ही कृपा दवरलेली आसा, पूण जरी तर आमी खालती जायना, ते कृपेचो फोळ आमकां कसोच मेळना. जेजूच्या कश्टा वरवीं ती कृपा जोडून आसा तिचोर, पूण ती मेळोवपाक हांवें पयलो खालती जावंक जाय, म्हजें मन बदलूंक जाय, चिंतना बदलूंक जाय, तेन्नाच तो कृपेचो फोळ आमकां मेवतलो. So remember, grace is reserved for us. Please put that red line. Grace is reserved for us. The third thing that we learned is Grace is given to the humble. Grace is given to the humble. When this man decided to come back and surrender himself because of Jesus, his punishment was reduced from 55 years to 3 years. So grace is given only to the humble. कृपा फक्त खालती जाता पळय त्याच मनशांक फावो जाता. ह्या मनशाच्या जिवितांत ताणें जेन्ना तो खालती जालो, ताणें तो गांव सोडलो आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे सांगता चूक मान्य करपाक तो गांव घरा आयलो तेन्ना ताचेर जी शिक्षा आसली 55 वर्सांची ती इतली कमी जाली देवाचे कृपे वरवीं फक्त 3 वर्सांची ख्यास्त ताका भोगची पडली. The next thing, very important thing is, when we humble ourselves, when we humble ourselves by submitting to God's will, when we humble ourselves by submitting to God's will and letting Him, underline that, and letting Him, please underline that, and letting Him have all our cares, and letting Him have all our cares. Please underline that. Please put as many colors as you can so that it is highlighted. And letting Him have all our cares, the devil cannot devour us. The devil cannot devour us. Now in this video we saw the devil had already made him a slave, made him do all the sinful things. He was on a journey to hell. Everything was very well planned by the devil. But the day the gospel was preached and he made a decision that I am going to follow Jesus, okay, I am going to come back. But now after coming back, when I am going to be put in the prison, what am I going to do? What will be the punishment? What will happen to me? What will happen to my wife? What will happen to my children? So many worries. But what did he do? He let all those cares in the hands of Jesus. So when we hand over our worries and our cares onto Jesus, now the devil cannot devour us anymore. God's plan is activated. Devil's plan is destroyed forever. Amazing truth. Amazing truth. Let me tell you, amazing, amazing truth. जेन्ना आमी खालती जाता आनी आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालता आनी सगळे आमचे खोंती हुस्के कितें आमकां पळय बेजार करता ते सगळे काडटा आनी देवाच्या हातान घालता तेन्ना देंवचाराक आमचो नाश करपाक कसलीच पदवी ना. आमचे सगळे खोंती हुस्के देवाच्या हातान घालता. आतां देव आमचे ते सगळे सारती पावयतलो. देंवचाराक आनी शक्ती ना आमकां पिजून उडोवपाक. Just talk about the video, about him when he is coming back. He must have had a lot of thoughts coming to his mind. जेन्ना तो मनीस त्या गांवान तो गांव सोडटा, ते आपले हॉटेल आनी सगळें सोडटा आनी परत आपली आपली चूक मान्य करपाक तो गांव घरा येता तेन्ना ताच्या मनान कितलेशे वादळ कशें जालें आसतलें. तूं काय बरो सुखी आसलो मरे थंय, आतां कितें हांगासर वचून कितें करतलें, बंदखणीन भितर कितलीं वर्सां काडटलोय तूं, आतां जाणटो जायसो थंयसर आसतलो, बायल भुरगीं कोणूच तुका पळोवंक मेवची नात, तांचें कितें जातलें, तांकां कोण पोसतलो, आवय बापायचें कितें जातलें, सगल्या गांवांक तुजें नांव पिड्यार जातलें, असली सगळीं चिंतनांनी ताका खेलो आसतलो. ह्यो सगल्यो खोली ताणें काडल्यो आनी जेजूच्या हातान घाल्यो. जेजू तुजें उतर हांव पाळटा आनी तुजे वाटेन हांव चलता, हें सगळें म्हजो भार आसा, म्हजें वजें आसा तें तुका हांव काडून दिता. So what the plan, what the devil had planned to take him inside into the prison for 55 years, the moment he gave his cares to Jesus, Jesus, the grace of God turned it from 55 years to 3 years. And even in that 3 years, he got him admitted into the college where he began to do correspondence, and everything that had gone wrong, grace of God, one by one, every moment by moment, slowly but surely changed everything in his favor. And by the time he was 3 years out of the prison, he was already a preacher, already trained, already equipped, and now starting his business in the kingdom of God. That's the truth. Amazing. Amazing. What the devil had meant it for evil, God meant it for good to save all these prisoners in the prison. So don't underestimate my God. ताणें आपलें वजें जें आसलें बारादीक ताणें काडलें आनी देवाच्या हातांत घालें आनी देवान आपले कुरपे वरवीं देंवचाराचो पळय येवजण आसली इतली वर्सां ताका असो कुसोवपाक त्या बंदखणीन ती आख्खी येवजण देंवचाराची काबार केली आनी देवान ताका एक बरो फुडार तयार करून दवरलो. आतां तो तीन फक्त 50 आनी 5 वर्सां कॅन्सल जावन फक्त 3 वर्सांचीच ख्यास्त ताका आसा. आतां ही 3 वर्सांची ख्यास्त तेन्ना तो आसा ती 3 वर्सां तो कशी सारता काय? देवाची अदीक आनी अदीक ओळख घेवन पवित्र पुस्तक शिकून रात दीस ताचेरूच लक्ष धरून फक्त तितलेंच न्ही तो आनीक शिकवण घेवपाक एके कॉलेजीन तो एडमिशन घेता आनी एडमिशन म्हणजे कॉलेजीक ताका वचपाची गरज ना पूण तिचोलो बूक आनी तिचोले उतरां सगळे शिकवण बूक जर येतात ताका तो शिकता आनी शिकता आनी 3 वर्सां सोंपता म्हणल्यार तो सारको एक प्रिचर कसो तयार जाता. देव ताका त्या बंदखणीन तयार करता. जेन्ना तो भायर सरता तेन्ना आतां दुसरे जे बंदखणीन आसले तांच्या जिवितान तो एक बेसांव जाता. तांकां आपल्या जिवितान कशें तांच्यान आपलें जिवीत बदलून जेजूशी येवं येता हें करपाक ताका तयार करता. देवाचे कृपे वरवीं देंवचाराची आख्खी येवजण काबार जाता. Then how many points became? 4. 4. 4 became? Okay, 5. Do you remember when he told the mother, when the mother said, please come home, what did he say? Mom, you did not make a deal. You made a deal to receive Jesus. I received Jesus. To come back and face the music is not mine. But what did the mother do? The mother said, listen, son, I'm going to give you a promise. Hebrews 13:5. The mother gave him a scripture and said, listen, son, even when you're coming back, Jesus is with you and will be with you even to the end. He will not leave you. He will not forsake you. Look here, look here. One small sound, somebody is in trouble. You also are getting trouble to see who is in trouble. But you are missing the best point. Come on, don't get distracted. So, where was I? Even I got distracted. Hebrews 13:5. Hebrews 13:5. Hebrews 13:5. Now what did he say? My mom gave me one scripture and I got encouraged. Say that. Encouraged. Say that. Encouraged. I got encouraged. So when he came to know what his father said, he got discouraged. But what the mother said, through the word of God, he got encouraged. So the word of God gave rest to his mind. And when the mind was at rest, grace is at the best. When my mind is at rest in the Lord, grace is working in the best for my best. Wow. So write down. When we rest in the Lord, when we rest in the Lord, we allow God's grace to work in me, for me, and through me the best. Wow. In me first, for me too, and through me for others the best. Is that good? Yes. Hello, is that good? Very good. So do we need grace? Yes. Do we get grace by praying? Do we get grace by praying? Praying and how do we get grace? By changing from pride to humble. Means changing my thinking to agree with God's word. Now I have the grace of God, and now that I have the grace of God is and will continuously work in me first to change me more. For me means to bring the benefits of the cross, and then all that I have received to work in the lives of others through me. And that's what we see in this video. I think next time we should come with videos and teach the topic. It makes more sense. Yes. Yeah, even if you don't want to listen to the teaching, at least let me hear the testimony. Yeah. आता 5 पॉइंट असो आसा की जेन्ना आमी जेजून आमचे सगळे आमचे कोती हुस्के जेजूक दिता आनी आमी शांत जाता समजोन की जेजू लागीं आमचें वजन आमी दिल्लें आसा, तेन्ना देवाची कृपा आमचेर येता. पयलें म्हजें जिवीत बदलपाक, मागीर म्हज्या खातीर बरेपणां आसात दवरलेलीं आसात पळय ती म्हाका जोडून घेवपाक, आनी तिसरें म्हजे वरवीं देवाचें कार्य फुडें व्हरपाक. सो तीन वस्तू घडटात कृपे वरवीं. पयलें म्हजें जिवीत बदलता, दुसरें म्हज्या जिविता खातीर कितें बरें आसा पळय तें बरेंपण येता, आनी तिसरें म्हजे वरवीं ती कृपा दुसऱ्यांच्या जिवितान बरेंपण हाडूंक वावुरता. Hallelujah. म्हजें मन पूण हांवें शांत दवरूंक जाय. म्हज्या मनान तर हांव खोती हुस्के आनी सगळे त्रास तर घेवन भोंवता आनी हांवूच करतलें म्हूण तो चिंता जाल्यार तें जावचें ना. म्हजें मन हांवें शांत दवरूंक जाय आनी देवाच्या हातांत म्हजें तें वजें काडून दिवंक जाय, तेन्नाच कृपा एकदम बरे भशेन म्हज्या जिवितान चरतली. Can we write one more point? There is so many points that we are going to learn from this video. The next point. Grace helps us. Grace helps us to say yes to Jesus. Grace helps us to say yes to Jesus and no to sin. And no to sin. Did we see this in the video? Yes. He was living in sin. The mama gave the gospel. And it took him 2 weeks to make that decision. It took him 2 weeks. After 2 weeks, he reached there. So there was a 2 weeks battle. On one side, the devil saying, why do you want to hear all that your mama is saying? You are living a luxurious life. You are a rich man. Why do you need to go back? But grace is saying, come on, say yes to Jesus. Say yes to Jesus and say no to sin. And that's what grace helps us to say yes to Jesus and no to sin. And when that grace has said, has helped us to say yes, that grace will also help us to be the doer of the word. Hallelujah. So what does grace do? Grace helps us to take a 180 degree turn, a U-turn, not 360 degree. If you take 360 degree, you will come to the same place. It's only 180, not 90, not 91. Exactly 180 means exactly opposite to sin is Jesus. Okay, we'll study after we come back. There is so much more. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Wasn't that a good video that we could get the juice out? Yes. Come on. Testimonies have to be learned this way. Not that that man went into the prison and then he got, you know, he got only 3 years imprisonment and he came out and he be... No, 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 no. What kind of things he went through and what was the key by which everything which was so bad turned into a masterpiece testimony. आता कृपा आनी एक निमाणो पॉयंट जो आतां आमी पळयता, कृपे वरवीं आमी जेजू सांगता पळय ताका आमी वय म्हणटा आनी आमच्या पातकाक आनी पातकी जिविताक आमी ना म्हणटा. कृपा तर ना जाल्यार आमचे शक्तीन अशें करूंक जायना. पातक आमकां परत परत ओडटा, पूण जेन्ना कृपा आसता तेन्ना आमी पातकाक पाठ करता आनी जेजूचे वाटेन चलता. आतां जेन्ना ताणें निर्णय ताचे आवयन ताका उतर दिलें आनी सांगलें पळय कसलोय प्रश्न आसूं तूं तुजी चूक मान आनी देव तुजे बरोबर आसतलो. आतां ते आवयच्या उतरान ताका धीर मेवलो, घटाय मेवली आनी आतां ताचे भितर ही हो धीर आयिल्ल्या कारणान तो आतां आपलो निर्णय करता घरा येवपाक. पूण घरा येता ते आयकता आवयचें उतर आनी घरा येता म्हणल्यार 2 सुमान तो थंयसर उरलो. त्या 2 सुमानान एक झूज जालें आसतलें. एके वाटेन सैतान आनी सैतानाच्यो ताळण्यो आनी संवसारी जिवीत ताका ओडटा आनी दुसरे वाटेन जेजूची कृपा ताका ओडटा. ताका सांगता आसलो, आरे तूं पळय काय बरो येता हॉटेलाचो मालीक तूं, तुजो धनी तूं, आनी काय बरें तुजें जिवीत काय बरें आसा, ग्रेसकायचें, आतां तूं तें बणखणीन पावतलो. तर ह्या सगळें ताच्या मनान तें झूज चलता आसतना ताणें खूब निर्णय घेवचो पडलो आनी जेजूचे वाटेक जेजूक वय म्हणचो पडलो आनी पातकाक ना म्हणचो पडलो. आतां पातकाक ना म्हणप म्हणल्यार कितें? भावान सांगलां आमकां 180 डिग्रीज टर्न, म्हणजे आतां म्हजो फुडो तर असो आसा पातकाचे वाटेन हांवें सारकें म्हजें जिवीत बदलून हे वाटेन देवाचे वाटेक हांवें पळोवंक जाय. जरी तर हांवें सुबेज टर्न मारलो जाल्यार परत पातकाशीच पावलो. ही वाट आसा पळय ती धरून हे वाटेन हांवें पातकी वाट पाटी धरून जेजूचे वाटेक हांवें चलपाची गरज आसा. Praise God. Hallelujah. Come on, let's give the Lord a big hand. Hallelujah. How many of you made a decision that I got to change from pride? Come on, let's see. कितल्या जाणांनी आमी निर्णय घेतलेलो आसा गर्वान जो हांव चलतालो म्हाका एकदम गरज आसा गर्व सोडून खालतो जावपाक हात वयर काडया कितल्या जाणांनी मन बदललां Now, पळय now that's a big miracle. Look around. I can see every hand lifted up. That's a miracle. पळयात This फाटीं is वळून what पळयात this- सगल्यांचे हात वयर उखललेले आसा हीच जावन आसा ती व्हडली मिलाग आमचें This मन is बदललां what only पळय the gospel can do. हें फक्त देवाचें उतर ते करूं शकता आनी पयलीं देवाच्या उतराची पद्दत Hallelujah. करूं शकता. Hallelujah. Hallelujah. And what's the good news? The moment you lifted your hand and you said, "Lord, I need to change," you became humble. The good news is grace is at work in your life at the best. Praise God. Hallelujah. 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 तो जेन्ना आमी निर्णय केलो आमचें मन बदललें की म्हाका खालतेपणान चलूंक जाय खालतेपण आयलें म्हणजे कृपा आयली आनी कृपा आतां आमच्या जिवितांत एकदम बरो वावर करपाक भितर सरलेली आसा. Father God, today's song, "I Surrender All." दोनया हें आमी गीत शें गायलां सगळेंच म्हजें जिवीत हांव तुका समर्पितां दोनया. I want to know you more, Lord. I want to know you more. म्हाका तुजी आनीक आनी अदीक ओळख जाय दोनया. Lord, this is not a song, this is our prayer this morning. हें फक्त एक गायन आनी गीत न्ही दोनया पूण तें जावन आसा आमचें काळजाचें मागणें तुजे ठांय. Thank you for the testimony of this brother. ह्या व्हिडिओ जे आमी पळयला त्या भावाच्या गवायके खातीर आमी तुका आर्गां दिनवास When he दिता. was sharing this testimony, he did not even know that the people in Goa would be blessed. जेन्ना तो आपली गवायकी दितालो ताका खबर पासून नासली की गोंयचो लोक ते आयकतले आनी आपलें मन बदलतले म्हणून ते पळोवन. Lord, we each one of us have a testimony. दोनया आमच्या एक एकल्याच्या जिवितांत आमची गवायकी आसा. Let all these testimonies be put to use so that others' lives are changed. ह्यो सगल्यो गवायक्यो दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी सांगून तांची जिवीत बदलपाक पावल्या पुरो. Lord, today you have shown us दोनया आयज तुवें आमकां दाखयलाय the greatest miracle is not on the outside. व्हडांतली व्हड मिलाग्र भायल्यान दिसता पळय ती न्हय. The greatest miracle is inside. व्हडांतले व्हड अजाप आनी मिलाग्र म्हणटा ती भितरल्यान The जाता पळय greatest तेन्ना. enemy is not outside the devil, but the greatest enemy is my own pride. देंवचार भायल्यान आसा पळय तो म्हजो दुस्मान न्हय पूण म्हजेंच गर्व जें आसा तेंच जावन आसा म्हजो व्हडलांतलो व्हड दुस्मान. Thank you, Lord, for showing us these beautiful truths. दोनया ही सगळीं बरीं स्वता आमकां तुवें शिकयली म्हण तुका आर्गां दिता. Lord, these seeds that have been planted, ही बियां जी तुवें आमच्या काळजान रोयल्याय let it be protected by the power of your precious blood. तुज्या पवित्र रोगतान ती सांबाळून दवर दोनया. And with this understanding that we have received, आनी ही समजणी जी आमी आयज घेतलेली आसा we are no longer focused for our miracle, आमी आतां आमची मिलाग्र सोदूंक आनी आमकां कितें जाय पळय ताचेर बेसांवाचेर आमची नदर थिरायना but we are focused to develop our relationship with you. पूण आमी आतां फक्त एकूच निर्णय केला तुजे थंय एक सोयरीगत रचून हाडपाक And होच in जावन this आसा. relationship, O Lord, आनी हे सोयरीगतीन दोनया our only prayer is, आमचें एकूच मागणें जावन our आसा only prayer is, आमचें एकूच मागणें जावन आसा Lord, have your way in me. दोनया तुजीच वाट म्हज्या जिवितांत तूं म्हाका चलोवन व्हर No ते longer वाटेर. my way which leads to pride, but your way which leads me to be humble. म्हजी वाट जी म्हाका गर्वाक पावयता ते वाटेन हांव चलो ना पूण तुजे वाटेन जी म्हाका खालतीपणाक पावयतली ते वाटेन म्हाका चलोवन व्हर Thank you दोनया. for this assurance that you have given us. दोनया हें तुवें आमकां सोत उक्तें केलां आनी आमकां भासावणी दिल्या ताचे खातीर तुका आर्गां दिता. Even when we are in error, आमी चुकीन पासून आसाव तेन्ना पासून you are still with us. तूं आमचे बरोबर आसाय And you are still for us. आनी आमचे खातीर तूं And you वावुरताय still want to change us. आनी तुका खूब खोशी आसा And you आमचें still जिवीत want to give us more बदलपाक. chance. आनी आमकां आनीक सोयेक दिवपाक तूं तयार आसाय. Lord, thank you for your faithfulness. दोनया तूं आमकां इतलो विस्वाशी आसाय म्हण तुका आर्गां दिता हांव. Please help us to be faithful to you. तुजे तुजे ठांय आमी विस्वाशी रावपाक तुजो आदार आनी गोठाय आमकां दी. Understanding this truth, O Lord, ही हें सोद जी आमी समजता तेन्ना we are encouraged, आमकां धीर मेवता गोठाय मेवता we are built up, आमकां आमची वाड जाता दोनया. we are confident आमकां आतां आनीक बळ आनी गोठाय मेवता that your grace is enough for us. की तुजी कृपाच आमकां पुरो. In our weaknesses, आमच्या असोकतायेन your grace makes us strong. तुजी कृपा आमकां घट आनी आमची शक्ती जाता. We thank you and we praise you for तुका this. आर्गां दोनया आमी दिनवास दिता ह्या In the name वेळार. of Jesus. जेजूचे नावीन. And thank you, Lord. आनी आर्गां तुका दिता हांव धनया for the food that you have prepared. हें जेवण जें आमकां तुवें तयार करून दवरलां Thank you for all my brothers who have been cooking right from morning. सगळे आमचे भाव जे सकाळी थावन खूब वावर करून त्रास घेवन तांणी हें जेवण तयार केलां सकाळी थावन What you have blessed them, तुवें तांकां बेसांवांनी बोल्ल्याय they are पळय sharing it with us. तीच बेसांवां ती आमकांय आमचे सवे वांट्टा Now, what we are receiving from you, आतां जे आमी तुज्या हातांतले घेता बेसांवां this blessed food, हे हे जेवण जें तुवें बेसांवांनी बोल्लाय let it nourish us. ती आमची कूड बलिश्ट करूं And this strength that we receive from आनी you, ही घटाय जी आमचे कुडीक मेवता help us to share it with others ती who are in दुसऱ्यांकूय need. दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी ती वांटूंक जी गरजेची आसात गरजेवंत आसात तांच्याय जिवितांत वांटूंक आमकां कृपा We the. Thank you and we praise you तुका आर्गां धन्यवाद दिता आमी in the धन्या. Glorious name of Jesus. जेजूच्या मोहिमेवंत नांवान And all God's people said, amen and all God's people said, amen and all God's people said, amen a little small announcement. Announcement hai bhai?